In this update, more than 50,000 US soldiers have descended on the Middle East, further destabilising the shell-shocked region. US and Israeli forces have killed close to 800 people in Iran, struck about 2,000 Iranian targets, and destroyed 17 ships. Israel's also killed dozens in Lebanon, forcing thousands to flee their homes. Iran's retaliating with a wave of drones targeting US assets in neighbouring states and is blocking the Strait of Hormuz shipping passage. US Senior Admiral Brad Cooper says the scale of their bombing is nearly double its attacks on Iraq in 2003. We have severely degraded Iran's air defenses and destroyed hundreds of Iran's ballistic missiles, launchers, and drones. And in simple terms, we're focused on shooting all the things that can shoot at us. The government is keeping the door open to closing Gloriavale. Senior Minister Louise Upston is leading the government response to welfare concerns for children at the sect. She visited the Christian community in January. She says government agencies visit multiple times weekly, but she wanted to see it for herself. It was first and foremost about meeting the leaders and having an open conversation with the community so that I understood the environment and I was there to listen and learn. A call for courier companies to cough up the cash. Aramex and Go Sweet Spot, also called GSS, must pay hundreds of thousands of dollars for engaging in cartel behaviour found in a Commerce Commission investigation. The company separately admitted contractual arrangements allocating customers, essentially agreeing not to compete. Labor's questioning whether another military-style young offender boot camp kicking off next week when other programs work better. 10 youths will start the program in Palmerston North from Monday. Leader Chris Hipkins says Labor's circuit breaker program achieved markedly better outcomes. That's news. In sport, new All Blacks head coach Dave Rennie will give the current assistant coaches every opportunity to join him. Forwards coach Jason Ryan, defence technician Scott Hansen and contact skills coach Tamati Ellison have been in limbo since Scott Robertson was sacked. Rennie says he'll be liaising with them soon, confident he'll put together a superb coaching group. I've got a strength of surrounding myself with quality people, people who can make a difference, and so I'm keen to bring some people in. But you know, when a head coach leaves, it affects a lot of people, and what I want to do is be able to sit down and talk to some of the affected people and then make some decisions over the next week or two. Local wildcard Ollie Dunbar's been beaten in round two of the New Zealand Squash Open by two-time world junior champ Mohamed Zakaria of Egypt. That's sport. 105.3 Amo Radio Samoa. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishiyana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami. One, two, three, T-O-P, we do it like this. Ia, e toe ofo ma faatalofa le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi, ia, i le paia ma le mamalu tele o le tatou atunuu, mafai foi ona maua mai le tatou polokalame i lenei foi afiafi o le aso Lulu, ia, po o le ogatotonu o lenei vaiaso ua fa ai aso Mati. Ia, i lenei foi tausaga 2026 ua tatou aulia mai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, ua tatou aulia mai lenei aso e faaopoopo le soifua ma le ola o le tatou atunuu, ia, i le tatou folauga o lenei foi tausaga. Malo le galue, malo foi le tauatai i feau ma galuega pei ona masani ai, malo foi le faamalolosi i lenei aso. E ui lava o lea e le i laasia e tatou le taimi o le tau malulu, a o le mea ua tupu ua ou lagona le malulu. Te le o iloa ia te oe po ua e lagonaina le malulu mai lava le vaiaso na se i mavae atu nei, e oo mai lava i le aso, ia, pei tatou o lea ua tatou amatalia le tau o le malulu i lenei tausaga. E ui lava na manaia le susulu o le la, a, i le taeao faasolo mai le aoauli, ia, ma nei le afiafi, ae lagona le malu tele o tatou. A, lona uiga, faailoa mai ai ia te i tatou, ua tatau ona tatou tapenapena, ia, ma tatou agai atu ai i le tau malulu, ua tatou lava tapena, aemaise lava nai fanau iti, ma nai a tatou fanau, ina ia lava ia tatou tapenapenaga le gata i le ofu mafanafana o le taimi o le aoga, ia faapea foi ma tatou agai i galuega faatasi ai ma nai tuaa sinasina o le tatou atunuu, ia po o nai a tatou matua tausi, ia pei ona i ai le tatou agai atu i le tau malulu o lenei foi tausaga. Ua lamalama faaiu foi le kau mafagafaga ia lakou, ia manatu ua tele ina maea au fuafuaga ma au polokalame faagasolo i le tau mafanafana. Ia o le tau malulu a, ia o le usu a sau ai, faamisi le paipa, moe. Ioe. Ka, oo foi tatou i le taimi o le tau foi lele e te usu e te faigaluega o pogisa, e te manava mai o la e pogisa. A, ia aua o le tau malulu la lena a tatou pei ona i ai lenei vaega. Ia o le tausaga ua tatou savalia lona masina lona tolu, ia viia ai le alofa o le Atua e ui ina ua afemoe le faigamalaga a nisi o tatou aiga i le malaga o le maliu ma le oti, ia, ae o le pule faitoatasi a le Atua o ia nei aumaia, o ia foi na te toe aveese. Ae tatou faafetai ma faafoi le viiga ia te ia, o lea e te aulia mai lenei aso, o lea foi ua ou oo mai ai i lenei aso. A, tatou faafetai nai vavega a le Atua e fai mo le ola ma le soifua o le tatou atunuu, ia, aemaise o nai o tatou aiga. Faapea la o faafofoga mai a o faapena ona ufitia si ou aiga, ia, i le faanoanoaga ona o le malaga o le maliu ma le oti ua aafia i nisi o tau aiga, i ai le faamafanafanaga a le Atua, ia, ma ia maua le lototele, ia, ma ia finau pea ina ia faapena, ia, ona oo mai le valaau a le Atua o faapena ona tatou tutumau i lana faaolataga. 24 minute ua tea le 6, ia, ma ua faamatafi ma faamavae atu ai foi ma le tautua, ia, a le tofa Siomanu Francis Sione, le gata foi lea Leiataua Savea, Al Hamilton Lavea, ma le tatou polokalame pei ona i ai, ia, lenei foi aso Lulu seia tou toe feiloai i le aso a taeao i le taimi masani. Manatua le tatou polokalame o lo o i ai le tatou sponsor, ia, o le tatou polokalame pei ona i ai afiafi taitasi, ia, le lau taga e oomi atu mo oe, a. Ia, o le tatou tala mea faasolo le ia tatou polokalame faagasolo, aemaise o le musika mo le manava, ia, o galuega o lenei foi aso Lulu. Faafetai le Accounting 2000 Limited mo le lagolagoina o le tatou polokalame o lenei foi afiafi. Faafesootai i ai pe a manaomia se fesoasoani e faila ai au lafoga pisinisi ma isi lafoga i le maea ai o le tausaga faaletupe i tausaga uma. Auala lea e mafai ai ona e toe maua tupe e tatau ona toe foi mai ia te oe, e fesoasoani foi ia te oe e alo ese mai le totogi o tupe e lē tatau. E mafai ona fesoasoani i le faatulagaina ma le failaina o au lafoga uma, faapea fesoasoani foi ia te oe e maua lafoga toe foi mai. Faafesootai ia Packard Prasad ma Fiti i le Accounting 2000 Limited i le telefoni o le 022 4795 114, 022 4795 114. Lagolago malosi lena o le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Ia, ua lava foi le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei foi afiafi. E i ai la ni vaega e te fia malamalama atili i le vaega lena, 022 479 5114. Ke lea fao kākou e ke le inga le malamalama foi le mea nei o lafoga. E i ai nisi o na e tailua, taitolu galuega, ae sese lau code na e faaaoga o lau, lau IRD o lau tax. Ia mea la lena e tele ina tele ai lau tupe e toe totogi, ia ona o le sese o lau, o lau foi lele tax number. Ae faafesootai le IRD, ia pe faafesootai le auvaega ia, e fesoasoani mo tatou i le vaega foi lena. Ia, ia foi nisi ua faapena ona tatau ona maua ni lafoga, return tax, ia ae le o maua. E mafua mai la i le le malamalama i vaega ia e faafaigofie ai mo oe, aemaise tatou faatoa toai taunuu mai Niu Sila nei. Ia ma tatou foi ua leva ona tatou i nei suga a lea e tatou te, e le malamalama foi i nei mea, ae a e valaau la i le vaega lea, ia, tulaga lena e faapena ia ona fesoasoani atu ai mo tatou i le failaina o au tax refund, ia po o lafoga pe a faapea foi na e fai sau pisinisi, ia ua tele aga le totogia ai ma lau lafoga. Valaau, ia lau kama o Brakat Prasad mai Fiti Accounting 2000 Limited i le 022 4795 114. Lalai, lau atu tilo atu, ia ua 27 minute ua tea le itula e ono ma le tautua le Radio Samoa 15 93 amo ma le tatou polokalame faagasolo nei afiafi ma musika Sufi Floyd, ia ua lava foi le manava o galuega. Nai minute ona ou taliu atu lea, ia e vaai atu le tatou traffic po o a mai luga o feoaiga o le tatou atunuu. I lenei foi afiafi ma le tatou polokalame, ia mo le manava o galuega. Lau tulai mai le tatou taimi 29 minute ua tele tulai ono manatu le a ou see atu mo se ripoti mo le tatou traffic ia po o luga o le auala le mea lena te fia moe ane ai ina ua maea au feau mau galuega o lenei aso. Ia, e taua lava foi le faafofoga o le tatou atunuu aemaise lou silafia tulaga o lo o pisi taulaga foi lele ia o ngā ke agai atu ai aga makuai pisi a lena taulaga a lona uiga ua magava galuega e foi nisi o i latou ua foi lea le lava vae fai le kuka ia emo age i lena taulaga po o lena shopping center e faatau ai sina meaai ia gapa'i atu lava i le fale tama i le lagi lau alo moe loa leai se taimi e toe alu e toe fai se isi kuka ia ona gai ke le lava mai au feau ma au galuega. O se vaaiga i luga o le tatou auala le tatou amata mai i le agai mai le city i le Southern Bounds Motorways, ia le vaai atu ia tulaga masani lava foi o luga o le motorway, so se vaega lava foi o lo faapena ona e agai ai o le tulaga na o lo o i ai le tatou motorway i lenei vaega o le afiafi, fai si pisi poloka ai ma le tatou auala, ia ona o lo o toatele foi nisi o i latou faapena ia faatoa manava i feau ma galuega ia pei ona i ai lenei foi aso lulu. I le motorway lava foi agai atu i le itu lea i le west, ia fai si poloka o le vaega lena pe a e agai atu nisi o off ramp, fai foi si poloka onosa'i i luga o le tatou auala, ia ma nisi vaega pei ona e poloka ai lenei vaega o le afiafi ia mo le faafofoga mai o le tatou atunuu. E leai se tatou faalavelave o tupu i luga o le tatou auala. Pau lava o lea, ia o na o le poloka aua le manava o galuega. Agai mai le tatou malae vaalele, fai asi poloka laitiiti o le vaega lena. Fetaulaiga auala mai le shopping fou foi na i ina i le Magau Pei. Ia, ma lou agai mai le malae vaalele, fai si poloka o le agai mai le vaega lena. Ia, faatasi ai le sau na i nei i Manukau le te vaai atu, ia, nga ua kau feololo mai, ia, a gae ae e pampa tu pampa luga o le tatou auala. Agai mai ia Manukau, Manurewa, faagasolo atu i Takanini, poloka le vaega lena, agai atu i Papakura, Pukekohe, ia, ma alu atu ai lava i nisi o vaega pei ona i ai. I luga o le tatou motorways, agai atu i le Onehaga, le vaai atu ona foi poloka le vaega lena le off ramp lena i Onehaga, faagasolo atu ai i ina, ia pei ona i ai ia te Irurangi, ia ma lako i luga i ngā Hillsborough Road, faagasolo atu ai i ina ia i Fiatitirangi. Ia ngā foi poloka i ina, alu atu ina i Newlyn, sologa lelei feoaiga le tatou auala. E ui lava nga pisi ma poloka le auala, ae o lo o sologa lelei feoaiga a le tatou atunuu. Alu atu ina Avondale, le gata foi lea ona alu atu ina i fea foi e le vaega lea, Patiki, Patiki, Patiki. Avondale, ae te le i alu atu i luga o le motorway, lea la. Ae te le i agai atu i luga o le motorway, Patiki lena, ia faagasolo atu ai i le off ramp ina i te atatu, ia agai atu i Penisula, ia feololo i ina, na foi e poloka le vaega na agai migoi le tatou auala. O le off lena i Lincoln Road faagasolo atu ai ina i Henderson, ia ma le magalua agai ina feri, feri vaega lea. Swenson Road. Ia Swenson Road agai atu i le faaitu lena, alu atu i Ranui, i se ki mai i ngā. Ia ma le tulaga faatau, taulaga faatau Henderson, ia ngā e faisi poloka o le vaega lena. Ka fio la e. So pula mo poloka, ka ko auala lengi vaega o le afiafi. A o le tele lava foi, ia o vaega, o lo o faapena ona sologa lelei feoaiga a tatou taavale. Leai se faalavelave, ia e onosai i luga o le auala pe a faapea ona e te poloka i lenei foi vaega o le afiafi. O le a vevesi mai le kau ai o, ae poloka koe ma kākou. Ae i le ripoti lea na ou faitau atu ai lenei. I le faagasolo ai o taua, ia pei ona i ai Isaraelu ma Amerika, ia ma Iran, pei ona i ai ia lenei vaitau o le tausaga ua tatou i ai. O le tau o le penisini la i ai o la e tumau. E i ai aso e pau ai le penisini, e i ai aso e sii ai i luga. Ke iloa ke silafia le penisini o lau taavale, 91, 98, 95 ma le kiso. Ia, ou te iloa na te silafia. A faapea ua e lako kau pau ngai sene, lona uiga la ona ua pau le penisini. A faapea e i ai aso o le vaiaso e pau ai, e i ai aso o le vaiaso e toe alu ai i luga. E le pau ai se vaiaso atoa. Pe na o le kasi lava lua vaiaso, lua aso, ia ona toe foi foi lea o le tau o lau penisini o lau taavale i le tau pei ona masani ai. Ae o lo o valoia, e i ai se taimi lata mai, e ono sii maualuga ai i luga le tau o le penisini. O lona uiga a faapea la e sii i luga le tau o le penisini, ia, aua le valua lou ulu. Ioe, e tatou te afaina faatasi ai i le vaega lea e fai e si au vaega ia i o. Ona o atunuu nei, o lea e sapalaia mai le kiso, o le suauu, o le penisini mo tatou. Ae mo le taimi lava lenei i totonu o Niu Sila nei, tatou talanoa ia tatou i Niu Sila, o lo o lava tatou suauu i totonu o Niu Sila nei, ia mo le taimi lenei, ae e i ai le taimi e siitia ai. E i ai le taimi e siitia ai le tau o le tatou penisini, ka fio la e, a i ai se polofesa na te faia mai ni taavale na o vai e faaaoga ai, o lona uiga e faatele loa taavale faaaoga e vai faapea loa foi e totogi le, le utuga o lau taavale i vai. So ka fio la e, ka fio la e. So, o le vaega lena, o lea la ou te faitau atu i le ripoti lea, sau i, ia, e faaeteete ai tatou pe a sii le penisini, ae lua gae lakalaka le teri i luma o lou fale, a ua leai sau fagususu, ia, tu i ai sina aulaalaa. Ioe, faatau ai sau fagususu foi lea, e te toe foi i le fale ga e maua lou malosi, maua ma lau fagususu. A leaga o le mea lea ua i ai tatou, tiga le 50 minute, 5 minute ke laalaa i luma o le teri, e te manao e te alu i le taavale. E 10 minute ke alu ai i le shopping center, ke manao e ke alu i le taavale. Ae e pule lava oe, ma foi o lau oe taavale. A o le mea lea ou te talanoa atu ai, o le taimi e sii ai i luga le penisini. Ia, ona e fai si taugata tele o le tatou penisini i le taimi lenei. Pei ona ou taua, tasi lava i le 2 aso e pau ai le penisini, ia toe alu la toe i luga le tau o le penisini. Faatasi ai la ma le kesi, ma le cash. Ua taugata foi le cash ia latou. Ia pe a faapea na fia fai sau barbecue, ia, o le, ua alu i luga. Ua uma le 30 a la ua faapipii atu e magaisege. E i ai se taimi e te alu atu ai ua 35 tau o le, a, o le 9 kg, ia, matua leai se mea toe taugofie mo tatou i lenei vaitaimi. A ona ona taatia i ou autafa, ia, tulaga na ne i te i ua sau se tatou ripoti ma e alu atu le pamu e masani ona uta i lau penisini ua alu i luga, o le mafuaaga na o tau o si au vaega ia e fai. Ua faatonu lau fanau i se aoga amata? Afai e te alaala i Magele i Sasae po o Nuu Tu Tuaoi, faafofoga lelei mai. O lea ua ofo atu e le Fetu Taiala Aoga Amata le 30 itula e aooga fua ai fanau mai le 1 e oo i le 5 tausaga le matutua i le vaiaso. Ioe, maua fua foi taumafa. Valaau loa le Fetu Taiala Aoga Amata i le 021 135 7897, 021 135 7897 mo se avanoa o lou alo. O le Accounting 2000 Limited e fai la ai au lafoga pisinisi ma isi lafoga i le maea ai o le tausaga faaletupe i tausaga uma. O le auala lea e mafai ai ona toe maua tupe e tatau ona toe foi mai ia te oe. E fesoasoani foi le Accounting 2000 Limited ia te oe e aloese mai le totogia o tupe e le tatau. E fesoasoani foi ia te oe e maua lafoga toe foi mai. Faafesootai Bashka Prasad mai Fiti, Accounting 2000 Limited i le telefoni 022 479 5114, 022 479 5114. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 23 minute ona ta lea o le 7 a ta le 7 ia ona toe faafofoga lea o le tatou atunuu i se vaaiga ia o le tatou tala i le tau. Ia pei ona i ai le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Ae se i ou faatalofa atu nei tatou uo ma paaga. Sina Leo, malo le soifua manuia i luga o le tatou YouTube channel. Faafouina Tanielu, malo le soifua manuia, Faafouina Tanielu. Faamoemoe sa manuia au feau ma galuega o lenei aso, malo lava le onosai. Te uso ia le Vaopolo, Pauli Elu Uga Po, talofa uso, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Ia, si uso aulelei ia lave nanai, ioe. Alofa atu uso, faafetai le faatasi mai. Prana Nepo Taua, alofa atu uso. Ia, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Peniamina Kione, soifua manuia Peniamina. Ia, le gata foi lea motu Tuala Filipo Marinas. Alofa atu a motu Tuala Filipo, sao lelei ua ese le mea lea ua i le lalolagi a kākou. Alofa atu, paga masani o le tatou polokalame Tina Gauang, talofa Tina mai Koukosi, Ausetalia. Alofa atu, faafetai le faatasi mai lenei vaega o le afiafi. Olivia Laupola from Las Vegas, Nevada. Ia, i Amerika, malo le soifua manuia, ia, ma le tatou polokalame, ma le tautua le Radio Samoa 15 93 amo, i lenei foi vaega o le afiafi. Tatou musika mo le manava o galuega. This is DJ Mace. au sui le au ngai au mai le au sau. Oi la tupele ea sau se tafasosoina o se au ne tusi valauina. Ua tumalo atu i nei mausiva rock and roll. Ai ua ngale a oe o le papio. Toe alafai le wasi se laga ua e oti. Le manalo sa sui le au ngai au mai le au sau. Samoa e moni o siva o le malamalama Solo i nuu i tua ma lalafaga Au o mai le tua sa fai sa whamatala pea O e fia siva foi lava o e le cha cha Toe alu foi le wasi Se logo ua e oti Le manalo sa pasui le au ngai au mai le au sala. Samoa e matua e fiafia tele le uosi Aua le fatu le ose oli Mai ia e siva mai pe ue siva siva mai se itu Ai toe mai lo e whawhangisu Toe al foi le uosi Se longa ua e oti Le manalo sa pasui le au ngai au mai le au sala. Oi la whanau e o mai tātou malolo A tū te maa e alu e papio A sau ai fia ai ia o toutou ai i maa Se whala te mai se o tu Italiana Toe al foi le wosi Se langa ua e oti Le manalo sa pasui le au ngai au mai le au sala. Oi lau whanau e o mai loa i nā whatali Se o olo tisi whataitali A tine lo masi o mai te mawhakasi Ue fefe o pewa te lele le langi Toe al foi le wosi Se langa ua e oti Le manalo sa pasui le au ngai au mai le au sala. Oi la tupele ea tau se tafasosoina O se au ne tusi valauina Ua tumalo atu i nei vau siva rock and roll Ai o ngale a oe o le papio Toe al foi le wosi Se longa ua e oti Le manalo sa pasui le au ngai au mai le au sala. Oi la tupele ea sau mata mai ea O a ea na te unga whai whawalea Sona vali lava o mata ai le vali mele wha ai tete Vali le nana mai vali ai o la wha Toe al foi le wosi Se longa ua e oti Le manalo sa pasui le au ngai au mai le au sa. Faafiafiaga mai le penina o Tiafau pe ona mulumanao mai sau uso ia ka makiki faigata lenei o le vaupolo a a le malie upu o le pesi a o le sapasui e mai le agasala faakasi ma le ma le uosi o le faakusa le gao seoli ua i ka fiola ai a kigaiga tagata e fia uosi e fai mai o le faakusa o seoli oi na le fiafia uosi a ia lona uiga ua e faafofoga mai o le uosi o faakusa le fakupese o seoli Nongo uiga la aua ne i e koe fia uosi ua iloa. 13 minute na talo le itula e 7. Tasi o le pipa. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Oh, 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 lau pele moni. Eighty o le fili ai tasi le faamaoni. Taunu i Niu Sila, malaga foi i Amelika, ua sui le vai, sui foi foliga. Aua nei talo mai hamo, toe foi mai i se aso, malaga atu nei i le fale mai. Te vai au, wow pele moni. Eighty o le fili e tasi e le faamaoni. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Oh, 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 lau pele moni. Eighty o le fili e tasi le faamaoni. Oh, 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 oh. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Oh, lau pele moni, eh. Oh, eighty o le fili e tasi le faamaoni. Brr. Ia lena nai faafiafiaga suʻififiloina mo tatou lenei foi vaega le afiafi. Ina ua tulai mai le tatou taimi le uati lea ua toe 9 minute ona tā lea o le 7 tā le 7 taimi masani ia mo le toe faafofoga ai o le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa pei ona masani ai. Ia le tautua le tofa Utagavaia Tipi Utagavaia mai le aso Gafua seia paia ona aso Faraile. Faatalofa atu Ropena Sae, malo le soifua manuia. Niko Laulu le mafuta mai Sini Ausetalia, ia aemaise ai le faafofoga mai o le tatou atunuu. I lenei foi vaega le afiafi, musika suʻififiloia le Radio Samoa 1593 Amo. I lenei foi vaega o le afiafi, ia ma le tatou 106.1 Famoa i Samoa. Ia lo maua mai le tautua le Radio Samoa i lenei vaega o le afiafi. Taua tauave faatasi o faigata Fagalo nei mafaufauga pe aisea Le alofa na vea le mataua faavae A o nei ua avea ma te ua mamae Amavae o timuga ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni aso a lelei O aso ua masei Fai le tonu e iloa le moni O lo alofa. Le alofa moni le faapena ona uiga. Lenei lalolagi ua tumu i faaosoosoga. Ia te pataula i taunuu o manaoga. Amavai o timuga ua laki lelei. Te aesele pogisa nai lo mea uma. O ni aso a lelei o aso ua masei. Fai le tonu e iloa le moni o lou alofa. I'll be standing right here, never running away. Amayo timuga, amayo timuga. Ua lagi lelei, ua lagi lelei. Te aisele pogisa, aisele pogisa. Nai lo me uma, nai lo me uma. O ni aso a lelei, o ni aso a lelei. O aso ua masei. Fai le tonu e iloa le moni o lou alofa. Ua. Nai faafiafiaga mo tatou lenei foi vaega le afiafi mai le Penino Tiafau. Ina ua tulai mai le tatou taimi le uati lea ua tatou le itula e 7 si mai le faafofoga toe faasalauina tatou tala mai Samoa. Talofa Samoa, o Mr. Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te fiafia foi i lenei aso fou e faatalofa i lo tatou atunuu, tatou feiloai foi aua le faaopoopoga o le tautua faifaipea, usi mai a lau faafofoga. O lea ua amata ona tapenapena le Malo i le tasi o faamanuiaga tau tupe, ua faaigoaina o le Baby Bonus, e faapitoa lea i pepe fou faatoa fananau mai, faapea fanau iti ua atoa le tasi le tausaga o lo latou matutua. O se tasi o faamanuiaga na folafola e le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua, Samoa ua Tasi, i ana faalauiloa o faatosina o le palota tele ia Aukuso o lena tausaga ua mavae. E $100 o le a maua e le pepe i le masina, faapea fanau iti ua atoa le tausaga o le matua. Ma o le a faaauau ona maua lea faamanuiaga seia oo ina aulia le 3 tausaga o le matua ma ua sauni e ulufale i aoga amata po o aoga faataitai. Ua faailoa e le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, lea o lo o i ai le vaaia o le poloketi miliona mo le atinae o itumalo. O le masina o Iulai o le tausaga nei pe a amata le tausaga faaletupe fou, o le a amata maua ai lea faamanuiaga tau tupe mo pepe ma fanau iti. Faamanuiaga lea le na e saunoa i ai amata ia Iulai, o tatou fanau, lea e amata e maua i le tasi le tausaga. Ia faasolo lea e amata atu i lalo i le pepe foi lea na faatoa fanau mai. O le a se faataotoga o la outou faamanuiaga lea mo le tausaga faaletupe fou? Fia se fuafuaga o se tupe ae fia ni aofai o ni fanau e ono alu ai le faamanuiaga lena pe a amata le tausaga faaletupe fou? Ia, o lea e le o maua lelei le seleni, ona e fuafua foi i tele o tagata ma pepe fou e fananau mai. Pau lava lea o lea ua maua e ova ma le 20,000 ia tamaiti i le tasi tausaga i le 3 tausaga. O lea e faamautu e manuia i le, ia, na forecast loa la i ai pepe o le tausaga. E pei ona ou faailoa, e le mafai ona faamautu lelei numera o pepe fou, a o fuainumera o la e lesitala i totonu o pepa fanau, lea ma te autilotilo ai pe o le around 16,000. Ia, ae o le tele foi o fanau, o lea ua maua i le 150 lea, tele o fanau e leai ni pepa fanau. Ia, o lea foi la ua manaia foi ua faatino le 150 lea, ua ave le faamalosiau i tatou matua e faatino lea tulaga. O lea ua toe fai mai o tatou pepa fanau. Ia, follow atu loa ma le poloketi lea e manuia ai tai $100 i le masina. Ia, a la ua mautu ma lelei a latou faamaumauga. E mautu lava la le faamanuiaga lea mo fanau e $200 le tamaitiiti? E $100 le tamaitiiti i le masina, ae 200 pe a faapea, o le mafuaaga o le 200, o le pepe fou lea faatoa fanau, ae ia faamalosia ai le matua e o e lesitala ma fai le pepe fanau, ona o la e matau, ia o le tele o le pepe fou e le o lesitala i totonu o tatou matua ma tatou atunuu. E i ai se tausaga foi lele e faamuta ai le ia faamanuiaga mai le pepe po o le se tausaga Ia, ua ua se i atoa 18 ana e. Mo lo outou silafia ona e alu atu lava i le tasi e tau, oi, i le isi tausaga, i le 3 tausaga, e atoa loa le 3 tausaga faagata. Ia, ona e i ai foi nisi mafaufauga foi lea o le faigamalo, o e oo i le taimi lena ua amata ona alu i le preschool le pepe, le tamaitiiti. Ia ae vaai nei la i le preschool, ona e i ai seleni na e faamatuu e le Malo e fesoasoani, ia, ma nisi lava fuafuaga o na e tau tapena atu ai le faigamalo mo le olaga aoga a le fanau. O se finagalo o le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, le Afioga Moefaauouo Julius Ah Kui Tafunai. Ua siitia le fesoasoani tupe a le Malo ua tuuina atu nei e fesoasoani ai i le tausia o nisi o tamā ma tinā matutua, i latou o lo o faamautu i le nofoaga o Mapuifagalele i Upolu, faapea Logo i Pulotu i le tatou motu i Savaii. O se fesoasoani taua tele ona o ia seleni e lagolago ai i le galuega a ituaiga o tamaitai sa o lo o gafa ma le tausiga o ia matua tausi. Na amata le fesoasoani lenei a le Malo i le $20,000, peitai ua faailoa e le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, ua oo atu i le Malo faamaumauga i le faaaogaina o ia seleni ma iloa ai e 2 i le 3 masina e faaaoga ai le 20,000 ae maea. O nofoaga o lo o tausia ai nisi o tatou matua tausi e faalagolago tele i le aao mafola o tagata ma faalapotopotoga faapea ekalesia eseese, i latou e mu le loto e fia fesoasoani e ala i taumafa ma seleni. O le alii o Chang Jonathan Taumata Rodney ma le tamaitai o Aumua Geraldine Karita, o ni tama fanau ia a Samoa o le a faaauau i Iunivesite i le atunuu o Iapani aoaoga e ala i avanoa sikolasipi a le Malo o Iapani ua faaigoaina o le MEXT Scholarship. O le alii o Chang Jonathan, o le a sueina lona faailoga fomai mataupu tau siosiomaga ma le faasaienisi, ma o le Iunivesite i le Aai o Tokyo o le a aoga ai. O le tamaitai o Aumua Geraldine o le a autu ana suesuega i mataupu tau isuiga o le tau ma tulafono e faasino tonu i ai le faamoemoe a toe taliu mai i le atunuu, o le a mafai ona galue i polokalame mo tagata lautele i tulafono e faasino i suiga o le tau. O le a aoaoina o ia i le Iunivesite i totonu o le aai o Yokohama. Ma ua faailoa e le Ofisa o le Malo o Iapani i Apia, o le faanaunautaiga ia fo'i mai ia alo o le atunuu, o le a faaaoga o la tomai e galulue ai mo le lelei o tagata lautele, ma pine faamau ai foi ma sootaga vavalalata o atunuu e lua o Iapani ma Samoa. I le faaiuga a le Kapeneta e taofi le faamatuuina atu o le miliona $800,000 i le Fono Faavae a Faasaleleaga 2, ua faaalia e le Minisita o lo o i ai le vaaia o le poloketi miliona mo itumalo faapalota uma, e le o tuua ai Faasaleleaga 2 i le silasila a le Malo i le tatau ona maua o lea vaegatupe, lea o lo o aofia ai ma le fesoasoani tupe o le toe ae o aoga, le $150 lea mo tagata uma. Sa fesiligia le Minisita le afioga lea ia Moefaauouo Julius Ah Kui Tafunai, pe le o toe silasila le Malo e faamatuu na o le seleni e maua ai le $150 mo tagata uma o le itumalo, ae taofi isi seleni o le tufatufaga o le 1.8 miliona. Ia, o na foi e manino lava le tulaga e le o taofia. E i ai le taimi e feutagai ai le Malo ma le itumalo. O lea lava o lo o faatalitali, ia ua i ai foi update o lo o omai, o la e tapena mai le itumalo e omai. Ia, o lea foi e te iloa la e tapena le afioga i le Palemia pei ona saunoa, a tuai mai le omai o le itumalo, e afio ai le afioga i le Palemia e soa le pule i le itumalo. Ia, ae le o faapea o taofi ai la le maua se vaega o le poloketi. A uma lava ona soa le pule i le aafiaga foi o le faigamalo i upu lalafo mai a le itumalo, ia, ona faatino foi laia pei ona mea masani ai. Faatino uma latou poloketi pei ona i ai. Le finagalo o le afioga Moefaauouo Julius Ah Kui Tafunai, le Minisita lea o lo o i ai le vaaia o le poloketi miliona mo le atinae manuia o tagata o itumalo palota e 51 o le tatou atunuu. O tala ia o lenei aso, soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa. I lenei foi vaega o le afiafi, ia, saunia ma fofoga atu le tofa Utagavaia, Tipi Utagavaia, o le sui o le Radio Samoa o lo o faapena ona galue ma tautua ma le tatou atunuu mo le tuufaatasia o tatou tala aua lava le faafofoga mai a le tatou atunuu le gata i le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu seia paia lava aso Faraile o vaiaso taitasi. Se isi ona faapopoga i le 8 i le aso a taeao. Sa ma le tatou polokalame se vaaiga le tala o le tau, le gata foi loa le gata i fale ma le kalena o le faiga faiva, ia ripotia mai le ofisa vaai tau i Aukilani mo tatou i le ogatotonu o lenei vaiaso. Tala o le tau mo tatou i le aso, lagi lelei le tulaga o le tau mo tatou i le aso, mai lava foi le taeao faagasolo mai le aoauli, ia faapena foi le afiafi o le aso pei ona i ai. Aso Lulu lea ua i ai tatou 23 tikeri 17 lona malu pei ona i ai, ia le malulu mo tatou i lenei foi aso Lulu. Vaaiga foi nā mo tatou i le aso a taeao 23 16 lona malulu mo tatou, lagi lelei foi le tala o le tau mo tatou taeao. Vagana nisi o vaega o le tatou atunuu o le a faapena ona auaoa ma toulu vavasolo ai nai timuga. Aso Faraile 23 tumau lona malu ia 16, lagi lelei foi le aso Faraile ia latou faagasolo atu i le aso Toonai 23 16 foi. Aso Sa, ia o tulaga na i ai le tala o le tau mo le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Sauni sau faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa, le fai mai la vaega lea 28 ua lo o i ai le vevela o Samoa i le aso, 25 lona malu. Tumau le lagi lelei o Samoa, manaia le matagofie o le susulu le la i nisi o vaega peitai, ia i ai nei mauluulu ma nisi o nei timuga, ia i pei ona aafia i nisi o vaega. Tumau la pataiga mo le tatou atunuu o Samoa, ia i timuga malolosi pei ona i ai le amataga o le vaiaso faagasolo mai lenei masina, ia masalo lea lava i ai tatou i le taususu. Ia pei ona lapataia ai le amataga o le tausaga mo le tatou atunuu o Samoa i lenei foi vaega o le afiafi. Faagasolo mai se vaaiga o le gataifale o le tatou atunuu ma le kalena o le faiga faiva Aukilani sua le tai i le 17 minute 40 le taeao. Mou malie atu le 3 minute 10 le po ananei. O ne haga faamauina 21 minute ta le tasi le vaveao sua le gataifale, mou malie le 6 minute ta le tasi le aoauli analeila. Faagasolo mai a Manu Kau Hets 8 minute 12 i le aoauli, sua le gataifale 23 minute 12 i le po ananei, mou malie atu ai le gataifale ia mo Manu Kau. Nofoaga faaseega Muriwai Beach le faamauina 14 minute 12 i le afiafi. Ia po le aoauli analeila na sua mai le gataifale mou malie atu i le 24 minute 11 le vaveao ananei. Faagasolo mai tatou i le kalena o le faiga faiva pe a faapea o na sauni sau faiga faiva lagi leai e le lelei le gataifale mo kākou i le aso. Lelei taeao, lelei le aso Faraile, lagi lelei le aso Toonai faapena le aso Sa ma le aso Gafua seia paia le aso Lulu, aso Lua ma le aso Lulu o le vaiaso Asau, lefa mai le vaega lea lagi lelei le gataifale mo tatou. Tala na o le tau ma le gataifale, ia kalena o le faiga faiva ripotia mai le ofisa vaai tau i Aukilani. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Na talu foi o tai lelei ae pagā ua tasau ua tai pupū. O le tagi talatala lea a le tamaitai o Tufu Gataivai e igoa ia Maupenei. O ia lea na soifua i le nuu lea, sa matua matagofie lona gataifale i le aloalo o amuamu felanulanuai ma le faga oneone. Ona usu mai lea o le Tuitoga ia Maupenei na ala ai ona malaga i Toga ma nonofo ai ma lana tane Tuitoga. Na i ai se taimi pogisa i Tufu ina ua pa se mauga mū ma tanumia ai e le lava le nuu lea e oo lava i ona matafaga oneone, ua tanumia uma e le lava. Na toe taliu mai lea o Mau penei e asiasi mai lona nuu ma iloa ai ua le toe i ai le matagofie o Tufu gataivai, ona ua tanumia e le mauga mū. Fai mai le toeaina o Tiatia ia te au, e oo lava i le papa o le faatolotologatama ua le toe iloa lelei, ona tagi ai lea o le teine i upu nei, paga lea na ou alu o tai lelei, ae ua tasau ua tai pupū. O le uiga lava lea o le olaga, e i ai mea e amata o lelei, ae faaiu ane ua masei. Sole, se o le tatou faifeau foi alii na amata le tatou mafutaga alii o manaia ana lauga ma mamalu ana sauni. Ia o lea alii ua, ia ua pei ua matele lava foi, o ke soo, o ke soo. Ia a le gaogao ai foi la ma le falesa. Ia, pe faapea foi. Tautuana ma le tatou aiga alii le tatou lotu tausi o le tausaga. A manatu atu i le amataga na le ofi le hall sa fai ai ona o le lolofi mai ma le taupati o le tatou aiga atoa. Ia, ua matauina i le 3 tausaga talu ai nei, ua matua gaogao lava ma le toe auai mai le toatele pe aisea. Na ta alu o tai lelei, ae ua tasau ua tai pupū. Ia, manuia lau faasouga o lenei aso. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Solo le nuu o Ierusalema, o le siufofoga ua agi malu mai e tena. Ua goto lona la ua mapu i le galuega. Ua fulelea o siana tautua ua vela. Tofilau le au anae o le tagaloa safune sa sulu ai gaue. Ua timu avea ua popo sea faleu ma faleloa ua lagi valea. Ua sola le tama ua malu i le vateatea. Anivai soia e te faavauvau ai ia te pai le maatuli manu lena ua mau. O le tapasasi ena mo lau fanau. Iesu i tulaga i le lotu i ni aso sau. E ua le sise i logo i le tafafa i le ekalesia Samoa o le lamosa. Nei le taualuga o manua ua tuumalo le tuu o le galuega. Tofilau le au anae o le tagaloa safune sa sulu ai gaue. Ua timu avea ua popo sea faleu ma faleloa ua lagi valea. Ua sola le tama ua malu i le va. Te uso ia Junior Saolele ma viviiga lena o le afioaga o Iva i le motu tele i Salafai. Taualuga atu ai le tautua a le tofa a Siava Tuipea Atonio ma le tatou polokalame o le mau faasamomoni po o le vaofilifili o lenei foi vaega o le afiafi ia ma lana tautua pei ona i ai. Agalelei le Atua Siava i lau susuga ma le tautuaina o le tatou atunuu e ala i le tatou polokalame. Maua pea lou malosi e le gata foi lea o mafaufauga lelei, faaopoopo atu i ai ma le toaga e inu au fualaau, ia ona maua atili ai lea o lou malosi aua ia le tatou polokalame i Aso Gafua seia paia ona Aso Faraile. Se isi faaopoopoga o le tatou polokalame lena i le aso a taeao, ia Aso Faraile, ia ona koma mai foi lea o si ou uso ia Asiava i le Aso Toonai ma le Aso Sa, ia toe faafofoga i ai le tatou atunuu i le Aso Gafua. Se uso ia lave nanai, Nikola Ulu, faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi. Lea ou te tilotilo atu i le agageia, ia tau i latou foi e molia i le aisa i le tatou atunuu o Samoa. Ke le iloa po o ai kau i ai. Ua fai lava si toatele o le itupa vaivai. O ata ia ou te tilotilo i ai, ua gao aka o le itupa vaivai, tinā ma tamaitai. O lea ua faasau o latou ata ia ma o latou nuu ma afioaga i luga o le social media. O i e te iloa ai, e le na o le itupa malosi, o lea e faia le mea lenei o le aisa i le tatou atunuu o Samoa, o lea foi e aafia ai ma le tele ia o tinā ma tamaitai. A o lau tilotilo atu, o isi tinā ia masalo o lo o i ai ni a latou fanau ua tausi. O nisi tamaitai o le, o le, o le matua lea e tatau ona alo ai e faigaluega fesoasoani i le aiga. But o le tulaga lea ua i ai tatou i le taimi lenei, po o le a lava le leai o sau tupe, e i ai lava le auala e te faia e maua ai sau kālā. Lea ou te talanoa i le tatou atunuu o Samoa. O auala na e maua ai lau tupe, e le aafia ai oe i se soligatulafono. A ou tilotilo nei i le toatele o i latou e faapena ona faia latou faatoaga ma latou pisinisi laiti, oka se manaia i lau matamata. Le uiga o lau tala foi lea, o lo o e galulue, a i ai le taimi e faatau atu ai fua o latou faatoaga, e le gata i maumaga, fualaau aina, o isi vaega e pei ona i ai i le tatou atunuu o Samoa. O nisi o i latou, ia, o le sami. A ae mai la faiva o tama na, sole matautia. Le faaoaina e le Atua. Ai ua o silasila le Atua i nei tagata e fia maua ni tupe. A, ia agusa foi le sami aso uma. A, ae vaai la i ai i faiva o tagata nei, oka se manaia. Ai o le faiva. A, ia mai maua le gala tupe. Faatau. A le uma na faatau, maua ai le fofoga taumafa o le aiga. A, o nisi o i latou, sole, matautia mo mea o le faatoaga. O le au aiga o le ka, kapisi, kamako, kaloki, kukama. A, ia, sau ai le maukeni, ma le tele o fualaau aina. A, ka maga pe na o le 5, 6 masina ke faatalitali ai le taimi e fua mai ai, ona e huu tupe foi lea. A le manaia. A, uma atu na faatau lena vaega, a la foi ua toe ola mai le isi vaega, toe, e te le mativa i se seleni. E le pei la o tatou i nei atunuu. A, e le maumau sou taimi e te alu ai e fai se vaega solitulafono e maua ai sau tupe. A, ae uma ane e faasau ai i luga o le social media lou aka. Ua e solia le tulafono i auala e maua ai se tupe mo oe ma lou aiga. O lau tilotilo atu la i tulaga pei ona i ai le itupa o tamaitai, fai si toatele. Matau atu o so o se osofaiga lava a leoleo e alu, e tatau lava ona i ai ma ni tinā ma ni tamaitai. A o le matuai tele lava o le fanua la e i ai i Samoa, a, e faaaoga e fai ai sau faatoaga. Ia kei pei foi o nai la tagata e, a, e migoi. Ia loa a e le migoi e le maua sau tupe. E lelei la le tatou atunuu o Samoa i le taimi lenei, e tasi lava pe poga o lau vai, a, totogi, ia o lau moli totogi, ia ma lau telefoni. A, ailoga o i ai se aiga i Samoa e totogia se fale, aua o lou lava fale, o lou lava fanua, se i vagana ai nai, nai nisi o aiga o lo o nofo lisi foi lea i le taulaga i Apia, a, ia ma tuutuuga o le totogiga o lakou fanua. Ou te iloa faatoa pau lena o se mea o lo o alu i se, se, se tupe. Ae o le tele o le laueleele e faapena ona e alu e, e sue ai lau kālā. Faatusatusa mai lea iā tatou i inei i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. So o se atunuu na e te aumau ai, ia na ua tatou silafia ma iloa le tulaga. A le usu, e, e le totogia le fale na e te nofo ai. A, totogi le fale, totogi le taavale, totogi le moli, totogi le vai, totogi le land rate. A, ia, totogi aoga a tamaiti. Ia, a o i ai ma nisi tamaiti o totogi, ia toe totogi atu ai ma na tamaiti. A. Usa la lelei lelei lava le totogiga o au pili, ae te vaai atu i loa i ai tamaiti la e totogi, a. Pei foi lele pei e tau, tau kiga laitiiti lava lou, lou mafaufau, a. E leai se mea e kiga ai lou mafaufau leaga leai se isi na fai atu e te, e te alu ae tuu tamaiti, a. O lou lava faatamala na mafua ai ia ona totogi na tamaiti, a. Mea lele leai se uso ia Lave. E le totogi ia ni tamaiti e si ou uso. Seki lava lau tama. Tusa maua. Ah. Ae faapea la na ke faafogafoga mai i lenei vaega o le afiafi. A o oe lea e maua le mea lea. Ah. Ia o le tulaga lena. E vaavaai i ai. E le pei la o Samoa o tatou i nei, o le mea e ke agai i ai seleni. E leai se isi vaega, mea foi na e ala ai ona tailua galuega a isi tagata, taitolu, a, taumafai ia maua se faasiliga foi lele e fesoasoani i le aiga. So o la e lelei. Faaopoopo i ai ma le vili mai o Samoa, a, si ou atalii foi, si toeaina foi lele o Falai, a, ia, na uma ananafi lona ola, o lea la e fai saogatupe a le tatou aiga. A, ia uma atu na ua va i le 6 masina ae toe vili mai. Si ou tama foi. Vai manatua foi ia, le, ia, ia, ia si lou matua foi lolo si pungi. Lea e vave mea le tatou lotu i aso ia. Ia, ua na uma ananafi lona ola. A, o lea foi la e kalikali po o le a ia se saogamea a le tatou aiga ma le tatou lotu e fai. Vaai. A, ae a le maua atu la le numera lea tou te mananao mai ai, sole, na pei lava lea na tatou misa. A, ae galo ai iā outou, o le eseesega lena. E lelei lava pe a faapea o la e taufai faigaluega uma ia le aiga. Ae a faapea e tasi lua tagata la e faigaluega, ia sorry wefa. O le mea ua alu atu, talia ma le faafetai. A, ia na uma foi lea o ngā faalavelave toe vili mai foi. Si tama o kui. Ioe, le a le falemai. Na ave ane nei ua, ua oti foi. A. Ona e fafa le isi oki i luga o le isi oki. A. Ia, e leai lava se mea e le, e le faia. A. Po o le a le tele o tatou pili ma tatou vaega e totogi, e alu lava lou mafaufau i vaega nei e valaau mai ai si ou tama ma si ou tinā ma le tou aiga. A. A tou faafofoga mai foi la outou ia i Samoa, tau fai vava. Ioe, o le isi taimi e le mamai matou i inei. Ae i ai isi taimi foi lele pei e te i lava ua mai ona e mafua mai se ou atalii foi. E manatua foi le tama le atalii o si ou uncle foi lele na fanau le kiga o le tuagage o le tuafafine o le uso o le tama na fanau ia a sau loa ma le gafa. Ola se umi ae uma ane o le mamao ia o le tou faiaa la e manao e ave ai se 2000 Oi auē. Ia o mea la na. Faamolemole tou please. Fai malolofa mai iā matou aemaise si vaega lea taitasi tailua a tagata faigaluega. Ia ma tau o kau o matou fale i nei ua fai si taugata. Ioe, o le isi tagata e faigaluega e totogi ai lava na o le rent. O le isi tagata e faigaluega e totogi ai lava na o lana mokesi. A, ae a manuia la i nei, ia ona faasafua atu foi lea i ina iā outou. A, ae tau fai ma tau onosai laitiiti mai faamolemole se i tau faamisi nisi oti i se isi taimi se i mafai atu i si vaega lena e tau faaeteete mo le mea o le feoti soo. Tau faavava le oti o le oti tatou i nei. A. Ia, o tulaga lava foi pei ona i ai tatou i lenei vaega o le afiafi ia ma tautua le Radio Samoa 15 93 amo. ma le tatou polokalame faagasolo ia pei ona i ai lenei foi afiafi ma le tautua Radio Samoa 1593 AM aemaise 106.1 ia i le tatou atunuu o Samoa o lo o faapena ia ona faafofoga mai ai le toatele o le tatou atunuu ia ina ia tatou polokalame faagasolo pei ona i ai. Ina o tulai mai le tatou taimi le 1 29 minute ua tele itula e 7. Le ua tala itiiti le afa o le fitu lenei foi vaega la afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo taimi masani e faamanuia ai lau aso fanau ma lou aso soifua. Ia pe a faapea o i ai sou aso fanau i le aso na valaau mai lea ia te au le tatou laina 377 1593 o le tatou laina na ua tala atu pe a faapea ia o i ai sou faamanuiaga o le aso fanau i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, tatou laina tala mo oe 377 1593 faapena foi luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Luga o le tatou email se uma koga siaki aku po i se kako email o le faamanuiaga o le aso fanau ia ona auina atu foi lea mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. Olo olo utama olo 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 utama sota o mau ile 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 maota oi ai fia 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 Ile le me uma ile ile maota olo olo utama olo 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 utama ile le me uma ile ile maota oi ai fia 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 fia. ta. Olo, olo o tama. Olo, olo o tama. Sota o mau. Ile, ile mauta. Oia, oia le fia. Fia, fia. Oia le fia. Fia, fia. Oia le fia, fia. E lelei mea uma. Ile, ile mauta. Olo, olo, olo tama. Olo, olo tama. E lelei mea uma. Ile, ile mauta. Oia le fia. Fia, fia. Oia le fia. Fia, fia. Oia le fia, fia. Come and go with me to my to my father's house. To my to my father's house. To my father's house. Come and go with things alright in my in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life, feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wipe clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Nai faafiafiaga mo tatou lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 a mo. Faamiaga o le aso fanau mo le atalii ia Shemen Tuia. Shemen Tuia o le aso lea ua atoa mai ai lou aso fanau. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua mafai ona e aulia mai lou aso fanau i le aso. Tatalo i le Atua, ia foai nisi tausaga se tele mo oe, ia ma maua pea le ola ma le malosi aua ia le aoga faatasi ai ma taaloga pei ona i ai. Alofaga ma faamanuiaga mai nai ou matua, a Sam le gata foi lea Victoria Tuia, ia o nai ou uso ia Sunny le gata foi lea Ashley and Baby Girl. Manuia tele lou aso fanau ma lou aso soifua Sherman Tuia i lenei foi afiafi. Luga o le tatou YouTube channel ma a Facebook page ma ia Lele Maua a Maugaiolo Tavui. Faamanuia atu le aso fanau o si au pele Jemima Sunny Tavui i lenei aso. Atoa i ai lona 15 tausaga, viia le Alii i le ola ma le malosi. Ia, foai a, pea le faafetai foi pea le faafetai i le Alii i le faaaogaina o le ola aua ona viiga. Alofaaga ma faamanuiaga e avatu i mai o Nihaga i matua Fogalele ma Sani ma le aiga ae faasilisili alofaaga o ou grandparents ia Tavui Mauga ma Tala Lelei i le atoaga o lou 15 tausaga i le aso. Ia, manuia lou aso fanau a, a Sani Tavui, foai ma faaopoopo i le Atua nisi ao se tele mo oe. Ia, ma puipui foi ma agalelei le Atua i lou feagai ai ma aoaoga, ia, aemaise foi o le taleni, tuuina atu e le Atua aua ona viiga. Ia, alofaaga ma faamanuiaga, ia, mai nai ou matua, Tavui le gata foi lea, Maugaiolo, ia, faapea foi, ia, nai ou aiga uma i lenei foi vaega o le afiafi, aemaise nai ou grandparents, Tavui Mauga ma Tala Lelei, pei ona i ai nai alofaaga mo oe le atalii i le atoaga o lo 15 tausaga i le aso. Ia, o nai a tatou faamanuiaga na lea ua taunuu mai ia te au ma le tautua le Radio Samoa 15 93 amo, ia pei ona i ai le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Get ready to feel the beat, taste the authentic flavours of the Pacific, and immerse yourself in 11 vibrant Pacific Island cultures at the Pasifika Festival. Join us on the 14th and 15th of March at Western Springs for powerful performances, incredible food, and a celebration like no other. Bring the whole family for an unforgettable free day out. Pasifika Festival, March 14th and 15th. He waka eke noa. O le Accounting 2000 Limited e fai la ai au lafoga pisinisi ma isi lafoga i le maea ai o le tausaga faaletupe i tausaga uma. O le auala lea e mafai ai ona toe maua tupe e tatau ona toe fo'i mai ia te oe. E fesoasoani foi le Accounting 2000 Limited ia te oe e aloese mai le totogia o tupe e lē tatau. E fesoasoani foi ia te oe e maua lafoga toe fo'i mai. Faafesootai Bashka Prasad mai Fiti, Accounting 2000 Limited i le telefoni 022 479 5114, 022 479 5114. Afia maua sosa Omega ka Ianga lou igoa Omega ka Savale taugofie Omega ka Vili mai loa i le Omega ka. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega ka Uma loa le keisi le Omega ka. Radio Samoa. Lea ua tulai mai le tatou taimi 18 minute ona ta lea o le itula e 8. Na ia tatou faasilasilaga faalauaitele lea ua taunuu mai ia te au, ia ona faagasolo ai loa lea ona ia tatou musika suafifiloi o lenei foi vaega o le afiafi. Tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai, aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soaga, faatasi ai ma le lolomiga o le vaofilifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tala tuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o le faalavelave e pei o le faapoipoga, maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o le Ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga. $70 lona tau, na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 3436 Hopewell Avenue Manukau e te maua ai. Mo nisi faamatalaga, valaau le 262 1593, 262 1593 pe tagai ane i le shop at radiosamoa.co.nz. Fai mai ai sau oka ia o a tatou tusi lena pe a manaomia ia i lenei foi vaitaimi. Aiga Sa Luafau le pitonuu o Tafito i Magiagi. I le ava tele ma le faaaloalo matou te faatulou atu ai lau faafofogaaga Samoa, aemaise le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua, tulou, tulou, tulouna lava. Ae faapito augafa lenei faasalalauga i alo ma tama fanau aiga Sa Luafau i le pitonuu o Tafito i Magiagi, o le a faataunuuina la tatou mafutaga i le aso 14 masina e 3 2026, ona o le valaau paia a le Atua i se tasi o tamā matua sa fai ma faatamā o le tatou mafutaga. Ae valaau atu ma le faaaloalo, o le a faia tatou talanoaga i le Maota o le Taitaifono i le numera 14 Pesalo Place i Otara, aso 25 o Mati 2026, aso Lulu lea. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulauafono o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi vaega o le afiafi. Fonotaga a Kopa i Aukilani, Niu Sila. Faamolemole valaau atu ma le faaaloalo i tama ma teine tuai uma sa aotaoina i le Kolisi o Avele o Loalala ma Papaaao i Aukilani ina ia auai mai i le tatou fonotaga i le aso ua taua. Aso Toonai 7 o Mati le ta o le 3 i le aoauli. Nofoaga e fai ai o le Youth Line i Manukau o le Tuatusi, 145 St George Street i Papatoetoe. Ia i tatou uma lava le alofa ma le puipuiga a le Tapaau i le lagi, momoli mai ai lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai o le Peresetene o le Ofisa Akopa e Aukilani Niu Sila o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi vaega o le afiafi. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Radio Samoa. 105.3 Amo. Tātou te manana'o uma lava ia sa'o le faiga o oloa tau faaaogā. Ia manatua, tau faaaogā oloa uma 1, 2 ma le 5 e puipuia ai le tatou paneta. Faaaogā sa'o oloa tau faaaogā. O lenā ua i ou lima. Saili ane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūruki, or Together Auckland. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Faatalofa atu si ou uso ia Weta Schuster le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi. Faafetai le faatasi mai uso i luga o le tatou YouTube channel. Ia, manuia foi ia malologa aemaise o polokalame faagasolo o lenei foi vaega o le afiafi. Faagasolo nei tatou musika Sufi Floyd, ia aua foi nei au e vaivaga o lenei foi afiafi o lona aso lulu latou. Ia, mau fuafuaga pei ona masani ai. Mai a sautama ia ki taua o le malamalama le faapogai ua toe liliu se wai lou vaa tafia iloaina se mea ua tupu le masaniga Pe ai se sala ua togi maia pologa ai ita Pe ai se sala ua togi maia pologa ai ita. Lou tagi mai le telefoni te alofa moni O a'u lava ua e avea e fai mo tofi A o lenei ua toe liliu o lou taofi Taunuu le upu ua fola vale o fala o oli Maimau o le olaga talu ai o le tagata i le malosi tele o le tau faaleaga Solomona tato i lalo i lona alofa ua faapena lou nei alofa lau. tutusa, a oe la pele pe ata te te a ese. Mai mau o le olaga talu ai o le tagata i le malosi tele o le tau faaleaga. Solomona na toʻi lalo i lona alofa. Ua faapena mau nei alofa lau afioga. Maʻimau o le olaga talu ai o le tagata i le malosi tele o le tau faaleaga. Solomona na toʻi lalo i lona alofa. Ua faapena mau nei alofa lau afioga. Tolu manava misi luki sua ma nisi nau whātunga mō tātou i lenei foi vānga o le afiafi ma le tautua. A le Radio Samoa 15 iva tolu a mo sa o la se uso ia weta. Weta, o le inge lulu po. Ioe, a le la koe kuli kui ngal menga ke ia i whai whai sau fufuanga. 7 minute na tāle o le 8. Ole ulu po lava, ole ulu po. Ele faʻailonga i na o ni ulu po. Ole ulu po lava, ole ulu po. Hey, ulu po. Ole ulu po lava, ole ulu po. Ele. Nai faafiafiaga sufi feloi mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi so le a musu lau e tae kulei aku le ulupo'o alii a. Ae lelei le avatu i gai ia outou atonu e i ai se mea e aoga i ai a. Ia lena nai faafiafiaga mo tatou i lenei vaega o le afiafi ma le tautua ia a le Radio Samoa 15 93 amo i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou polokalame faagasolo aemaise o le tautua a le Radio Samoa 15 93 amo i lenei foi afiafi. Faapea faatoa e maua mai le tatou polokalame, ia, ofo alofa atu ma toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ioe, sao, fai si malulu le ua i ai tatou i lenei afiafi. A, te iloa ia ia te oe pe sa e lagona le malulu, a o au ia, ioe, io fo matou ua amata na matutua, a. Ua matutua, ua fai age ua le ua age ma maalilili gofie. A, o le mea la lena, ia, pei ona i ai tatou, ia, ma le tautua le Radio Samoa 15 93 amo i lenei foi vaega o le afiafi. A faapea le faatoa e a faimalaga mai Samoa i lenei taunuu mai lenei vaiaso, ia po o lenei aso, ia, faaeteete tatou o lea ua fai ma tausuisui malie mai le tala o le tau mo tatou, ia, ne i te i ua e afaina i le fasi malulu lea sau, a, ia, ona faaletonu ai foi lea o fuafuaga ae lelei lava, ia, le lava tapena, aemaise ai foi le faaeteete i le tau malulu pei ona i ai o lenei foi atunuu. A, lea ua tilotilo atu ua ta tonu le itula e 8, ia, i latou foi ua faapena ona feagai ma le gasesega o le afiafi malo. Ioe, leai lava se mea e, e afaina ai lou toe alu o oe e fai lau kuka, aua o le mea lea ua i ai tatou, a, e o e faigaluega toe mai toe, toe fai le kuka. Ia, ona e leai nisi e kuka mo tatou, a o tatou lava, ioe. Ia, a faapea foi ua e le lava kuka, ia faaaoga ane ia nai tautua nai a tatou tamalii o lo o faapena ona i ai nai a latou faleaiga, ioe, ia, e fesoasoani foi mo le latou foi taumafaiga, ia, pei ona i ai ia alo ma tama fanau o le tatou atunuu o Samoa i totonu o lenei foi atunuu. Faagasolo la nai a tatou musika sufi feloi o lenei afiafi, toe ofo alofa atu ai mo oe, aemaise i latou o lo o feagai ma galuega o lenei po, malo le galulue, malo le finau. Tausangi mai o manu, manu, manu e o le vave ao. I le manogi, manogi, manogi o funga o laau. Sa o suve masaili, Ahua sa fai o lau miti. Ua ai o se tasi, se tasi ua avea ma suiti. Ua miti ia e le la, le saua avea ma ao. E malingi loimata, pe lava ua o te patu. O Susana o Ivanu, Susana o Ivanu, Faali mai a o so manatu. Atumo o ngai o lou agaga, Tafia vaai i o alofaga. tali mai e leai. Ua tumumui ia e feai. Sa ou toe sue i le vao matua. E maua se tonu atoa. Ae tali mai o atu maunga. Faai uso leo uma faufaunga. Ua miti ia e le la. Le saua ave a maao. E malingi loi mata. Le lava ua ou te patu. Susana oi vanu. Susana oi vanu. Faali mai a oso manatu. Tumomonga e o lou agaga. Tafia vaai o alofaga. Ua miti ia e le la. Le saua ave a maao. E malingi loi mata. I lava ua o te patu. Te patu. Susana oi vanu. Susana oi vanu. Faali mai a oso manatu. Manatu mo onga e o lou agaga. Tafia vaai o alofaga. Le masina wana se tata Wala mole ai o whangai ai roto Te tele tia mo O atawhia saolo Tuma mau asio sio mi ai tumaola O e ko wali hori moa atoi o mawhawhai o ingoa Amo ia lela e susuru Au i tanei ua taualea O mana mea Nei. fiafia pea o koe. Te unga mau o siosio ki ei funga o lawa. E o le pō o limo limo, te ai loku mafaufau i au Amo ia lena, e tutulu Au i tenei ua tau valea Ko mana mea, tai loko mea Tuna mau o sio sio ia i funga o lawa Te pō o limo limo, tai loko mafaufau i au Amo ia lena, e tutulu Au i tenei ua tau valea Ko mana mea, tai loko mea. Faafiafiaga o le Radio Samoa 15:93 Amoa i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou polokalame. Ia, aemaise le tautua faaauau a le Radio Samoa i lenei vaega o le afiafi o folofa atu ai mo oe. Ia, i latou o lo o faapena ona feagai ma malologa. Tutaula le tele o feau ma galuega sa e feagai ai i lenei aso malo le galue. Malo foi le faamalosi i feau ma galuega. Aemaise foi o le faamalo ma faafetai atu ia i latou o lo o faapena ona feagai ma le tausia o nai o tatou matua. O lau lena galuega i le aso taitasi. Taua tele foi lau galuega lena e fai. Ioe, e isi taimi e tatou te mafuta i loma matua, a pei foi lele e ke komumu ae ke komumu lemu ifo lava e le lagona. A o lau lena taulaga ia ua faia e tausi ou matua. Ke iloa o lau taulaga muga i luma o le Atua. Ioe. Ua e le alu i te faigaluega, e ui ana e iloa e tele au mea e totogi, e te manaomia le tupe, ia, ae ua e faatuatuanai lava ona o le taua tele ia te oe o lou tamā ma lou tinā. Faafetai foi la i le Atua ia avanoa ua mafai ai ona faamanuiaina le tatou atunuu i le sitiseni. Ua toatele ai nai a tatou tamā ma nai tinā ua faapena ona autovaa mai i Niu Sila nei ma maua ai le tou mafutaga. Ioe, o nisi o i tatou e fai si faigata ona momotu le va lea pe a faapea e tatou te agai mai Niu Sila e tuua nai o tatou matua. Ia, o nisi o i latou, e gata lava le mafatia o le mafaufau i le taimi o faamavae ai e sau. Ia, ua galo ai loa la ia te oe le tautiga o le tamā ma le tinā i le tou mafutaga ma le tausiga o oe. Ia, ua e sau nei ua e vaai i le laulelei ma le matalasi o lenei atunuu ma le tele o vaega e, e ke agai i ai. Ia, ua maua ai la le mea lena pei ua mamao ai la lou mafaufau ma nai matua, ae faafetai ia avanoa lea ua agai mai ai nai tatou matua pe a faapea o lena sa entitle ai ia lou tamā ma lou tinā i le sitiseni. Ia, ua iloa avanoa lena e tatala e le Atua mo nai mo tatou. Ia, taua la ma matagofie le vaega lena. Ua vaai atu foi i le toatele foi o le tatou atunuu lea ua faamanuiaina i le sitiseni, fai ai le tautoga, ia, ma maua o latou sitiseni. Ia tailo i ai foi lele ae aua o lau lava lena faitalia i au fuafuaga. Ia, ma polokalame faagasolo mo oe ma lou aiga. Ou te le pule atu la i lau plan po o au fuafuaga, ae i ai lona talitonuga foi lea o le masalo e le o toe mamao ona i ai lea o se Tulafono e faatinoina e Niu Sila. Ua ou maua lava nisi i le tele o tala. O le toatele o tatou atunuu, aemaise lava tatou Samoa, pei ona ou taua, e le pule atu tatou ia au i au fuafuaga. O le maua o le sitiseni, migoi loa i le plan B. O le plan B o Ausetalia. A o lau sitiseni o lea na issue atu i inei i Niu Sila. Pei la o le uiga lena o lau tala, ou te le pule aua e le i alu ai sau kālā i le faiga o lau sikiseni ia ma mea uma lena. Ia, ae pei o le naunautaiga o lenei atunuu, a, ia faapena ona maua le tamaoaiga o lenei atunuu ia i tatou. Ia, toatele lava o tatou foi lea ua maua le sitiseni, ia ona me'i loa lea i le plan B o le agai atu i Ausetalia. So e taua ma lelei mo oe ma lou aiga lena foi fuafuaga. Toatele foi lava o nisi o tatou ua agai ma i Ausetalia ma nonofo ai ma maua ai le tele o galuega. Ae toatele foi o tatou ua o ua toe omai. Ia pei o nai vaega lena e faapena ona mautu lelei ia le plan, i ona faatino loa lea. Ua i ai nisi o i latou, lelei o galuega i inei, ae o atu i Ausetalia, fiu e sue se galuega. O le fiu la lena e sue se galuega, e iu lava ina toe foi mai ai i Niu Sila toe amata. Toe amata foi lea o le faiga o le aiga. Ae taua le saili muamua o le galuega, ia ona malaga ai loa lea. Ia e o atu la ia le tinā ma le fanau, o la ua e mautu mai oe ia i o mo le amatalia o se isi olaga fou ma se isi sitepu fou, mo la atunuu. Ae mo tatou foi lele e le mafai ona sefe le kālā i inei, ou te le iloa la pe faapefea ona e alu i Ausetalia e sefe le kālā. Ae le iloa sefe i inei, lona uiga o le mea foi lena e fai i Ausetalia, e le iloa foi sefe le kālā. Ta te toe vaai atu foi ua toe lili mai. O auga na o le soifuaga nei ma lenei olaga. Ia, ae o le tulaga pei ona i ai, faafetai i le Atua i le ola finau, ia ua mafua ai ona faamanuiaina outou i sitiseni. Ae a faapea foi outou faafofoga mai outou lea ua maua le resident permit i inei i Niu Sila ae le i migoi lava e fai le sitiseni, migoi loa i le taimi lenei e fai ai outou sitiseni. Ioe, e le iloa pe oo atu i se isi tausaga i se isi 2 tausaga ua alu i luga i le fia selau le tau o le sitiseni. Ae o na e taugofie i le taimi lenei. O na e taugofie i le taimi lena, ma o lona lelei o le taimi lenei, pei lava lea ua ou iloa o le taimi lava e apalai ai a umi lava ia le faataliga o lou sitiseni po o le 2 i le 3 vaiaso. Ia na la ua faamanuiaina outou i le vaega lena. Ia a o nisi o i matou, toeitiiti lava tausaga atoa o faatali. Ae o lona lelei la o outou lea ua i ai i le taimi lenei, apalai lava nei, a umi lava o le umi lena. 3 i le 4 vaiaso, ia ona maua lea o lou sitiseni, ua le toe faatalia i le umi, process ai ia vaega. Ae mo le taimi lenei, a o faafofoga mai la oe na e te le i faia lou sitiseni, e taua sole, e taua le mea. O le apalai lou sitiseni na nofonofo ai lava laia lea ma fai lou passport. Ia, o nai mea uma ia ua le o tumau i sona tau. E fai lava ma sitepu laitiiti i luga le tau o le sitiseni. Ia, lea ua ou te le o iloa i le taimi lenei po ua fia, masalo po o se mea o le 500 pe a. E oo foi la le tau o le passport. A o lea ua alu foi i luga le tau o le passport ia latou. O le lelei foi la, o lea ua alu i luga le tau o le passport, ia ma ua tau faaumiumi atu ai ma le aoga o le passport. Ia le mea lea na i ai, ua fai si taugata, ia ae 5 tausaga. Ia lea la ua manaia lea pei ua ou faalogo atu ua 10 ea tausaga, ta te le iloa ua seasea o ta alu solo. O le mea lena, ioe, seasea ta a ta malaga i ta te iloa ai tau o passport. O le mea lea ua i ai, pei ua ta fefe i tau o passport ma le tau o le pasese ma ua ta le fia alu ai ia se mea. Na, tulaga lena, taua le fai o lou sitiseni, manu o la e tautaugofie mai lenei taimi. Ia e faamisi mo mea o le aipeka ma le, ma le ai faleaiga ae fai mo mea o le mea muamua e tatau ona fai. Ia, ona e toe migoi ifo lava laia se taimi mulimuli, a la ua ma e le toe vevesi o ia o la ua i ai. Ia, ma tulaga pei ona i ai lenei soifuaga, ia, ma le alualu i luma o le tau o so o se atunuu lava, so o se atunuu e te alu i ai ua alu i luga tau o oloa. Ia, ma tulaga pei ona i ai lenei soifuaga. Na ou taua le taimi ua sola i le tatou polokalame i le tau o le penisini, ona o vesiga o lo o faagasolo i le taimi lenei, ua valoia le i ai o se taimi, e le o le taimi lenei, ae lata mai lava se taimi e te toe alu atu e utu lau taavale ua alu i luga le tau o le penisini. Ia, faa Tapenapena i ai tatou i le vaega lena, a lakalaka le mea e te fia alu i ai, kui le laa. Ioe, manaia lena e fai ai foi ma sau faamalosi tino. Ae a faapea e te iloa e tatau ona e alu i le taavale, alu. A, ia, o mea e tatau ona e savalivali i ai, a sina laalaa foi lele maua foi sau faamalosi tino. Faatalofa atu ia Ropeta Pele Masina, malo le soifua manuia Ropeta, alofa atu mo oe ma le aiga. Christina Tanuvasa, soifua manuia Christina. Peter Eneliko, malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le afiafi, ia ma le tatou polokalame pei ona i ai le tautua le Radio Samoa 15 93 Amo. Amuia manu felelei e pepese fiafia i aso uma. A o ita nei e alu matauto ai o uma faufaunga. Lupe o le vao se i lele mai a e te alu ma le tali. Momoli lau tusi e te moli mauina lou nofo ma le tangi. Momoli lau tusi e te moli mauina lou nofo ma le tangi. Le maua sau moe talu le manatu sunga ia te oe. E te whao malo i o mafaufauga Ua tasi lava oe. Malingilingi le muo o loimata ma le faanoanoa. Ua lava ia lea e fai matali mo au i le faanoanoa. Ua lava ia lea e fai matali mo au i le faanoanoa. Felele ai solo le se ae la matia o si ona ola. E pei o le aso a ua motu lilo atu a le toe vaia. Ai ona o si o faatauva ua mafua ai. Ona veo e tu inu mamao ta te valavala. Ona veo e tu inu mamao ta te valavala. Tafia whai aoni a pau e lele atu ai le tuasau. O te saili lau pele ua vea i le atu laulau. Mai mau o fuafuanga sa whaia ua le taulau. O loa i ngana tui a lo ufatu tofa o e lo au. O loa i Ia, o nai faafiafiaga seu fifiloi mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Ia, pei ona masani ai tatou polokalame, masani ai le tatou polokalame i le po o le Aso Lulu. Ia, taualuga i ai le tatou tautua o le taimi o le filifiliga e masani ona alu atu i le ta o le 9. Ia, peitai ane, ia, ua tatau foi ona vave fai se malologa na auauna faafeagaiga. Ia, aua foi le alausu i feau ma galuega i le aso a taeao, ia ua ou manatu ai, o le a amata le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga i le afa o le 8 i le taimi lenei. Ia, taua foi lena e alu atu le tatou faamalosi, o lena e malosi lau pupula. A, ma o tatou e fiafia e faalogologo ma talitali ai i faleitu ma pese ia faa taua e toeaiina mo mea o love song. A, fiafia tele ai la tatou e faalogologo i tama ia. A o le taimi e te faafofoga mai o le alu atu se polokalame faalelotu, a, taimi loa la lena e amata ai ona faalogo ua e fia moe. A, sole, he matautia le soifuaga nei ua tatou i ai. A ua ou manatu, o le taimi taua lenei mo tatou. Faamalosiau mai ana auauna faafeagaiga. Pastor Soane le gata foi le Pastor Tavita, ia ma le taimi o le filifiliga i lenei vaega o le afiafi. O le mafai ona paau mai Pastor Robati, ia o Tumapu ona o nisi o fuafuaga faale-ekalesia, ae o le taimi taua lenei mo tatou. Faavanoa mai lou taimi e faapena, ia ona fafaga ai o tatou agaga e le upu faauiina a le Atua, le upu folafola a le Atua e tauala mai ana auauna, ia aua se faamalosiau mo tatou i lenei vaega o le afiafi. O le mea lea usi mai e le faafofoga o le taimi o le filifiliga. We lift our nation unto you. Lord, let your glory fill this land. It's your desire, oh Lord God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the go. Samoa, come to the Lord. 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 Ua matou si'i atu lenei atunuu Iesu ia tumu i lou mamalu O lou finagalo ia o mai uma I le malamalama o lou alofa E toatele i latou i le vanua filifiliga Fatali le valaau Samoa. i Samoa i lenei afiafi. Matagofie upu o lena pese. Te iloa oe, na o Iesu lava e te filemu ai. O le taua lena o lenei polokalame i lenei afiafi, foi mo le toe faauuina o lenei polokalame i luga o le upega tafailagi o le taimi o le filifiliga. Manaia ia, e sao lelei lava le upu o le pese. O lou sao lava e tuu lou soifua, tuu lou soifua i le Alii, ia ona e lagona lea o le filemu. Manaia le tala a le Tusi Paia mai faamasani ma le Alii e te filemu ai. A, faamasani la mea, o a faafitauli, o a mauga, o a vanu, o a foi mea fetoai ma oe i so o se taimi ia, ke iloa oe a e, ma, a, e masani lelei i le Atua, e galo ai tiga ma faigata. O le taua lena o le upu a le Atua i lenei afiafi. O le upu taulogologo o le suli o tatou vae ma le malamalama i o tatou ala. Ia, ae malo soifua manuia, malo foi le tauatai Samoa ma lena foi vaiaso. Ia, seia tini taunuu mai foi i lenei foi vaega o le aso Lulu. Ia, lea foi ua tatou feiloai i luga ma peau ma galugalu o le ea, ia mo le faaauauina o lenei polokalame. Samoa, se i fai se tatou tatalo i lenei afiafi, ia ona faaauauina ai lea o le tatou polokalame i lenei po ina ia tele pea se viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. Foi lava ia te oe le Atua, o lou lava viiga e le aunoa. Faamalo faafetai. Matou viia lau afio tatau lava ia te oe le viiga. E ono mea oe le Atua i lou lava viiga, aua o oe lava o le Atua e ona, o oe o le Atua e ou, o oe le Atua e pale oe i le viiga. O oe lava o le Atua o Atua, o oe lava o le Papa e le maluelue. Matou te viia lau afio i lenei afiafi. Matou faafetaia atu le ola tului i le malosi, faafetaia atu i lau faamalologa e ala i ou faalavalava Keriso, manumalo o le Alii i luga o le satauro. Faafetai le Atua si o matou atunuu, nai matua matutua foi, le latou foi avagatau, ia faapena ona faamanuia ma agalelei atu lau afio. Gata foi lea lo matou toa le loloa si o matou atunuu i lenei afiafi, aemaise foi le Alii o auauna ma faletua, so o se vaega o le lalolagi o maimoa mai ai. Faafetai le Atua, faafetai i mea uma lava le Atua ua e faia. Le Atua o lau tatalo i lenei po e tusa ma lenei polokalame. Valaau atu le Alii, ia agalelei mai oe i le faatauvaa o au auauna, ma ke le iloa se mea tasi. Afio mai oe Agaga Paia e faaaoga le faatauvaa o i maua le Alii ma lau auauna i lenei po, matou talatalanoa ma le atunuu, a faafofoga le atunuu, faauu le faalogologo tapuai mai a si o matou atunuu, ia aemaise foi lo matou tua, so o se tasi, le Alii e oo lava i auauna ma faletua o faafofoga i lenei polokalame, le Atua o lau tatalo, ia faapena ona i ai le faauuga mamana a lau afio. Faauu foi mea faigaluega i lenei po lo matou tua, na o le faauuga lava e gausia i le amopologa. Lau tatalo lo matou tua, agalelei i le polokalame i lenei po mo lona amataina seia oo i lona faaiuina, ua i atu ia te oe le Atua lou viiga i lenei afiafi, ona o lou suafa, ia ua ole ma valaau atu ai. Amene. Ma amene. Ia, viia le Atua i lenei foi vaega o le afiafi, le Samoa, i lau faafofoga tapuai i lenei foi vaiaso ma lena foi vaiaso, i lenei foi afiafi, mai lena foi vaiaso seia tini taunuu mai lenei foi vaega o le afiafi. Ia, viia Iesu, fiafia e faatalofa atu i lenei afiafi, susuga i auauna a le Atua ma outou faletua i so o se tovine, faapena ona maimoa mai le polokalame lenei po o le taimi o le filifiliga, ma te fiafia ma le susuga ia Pastor Soane i lenei afiafi. Faatalofa ma ofo alofa atu, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai. Ia, viia Iesu, malo foi le onosai i le galuega, e le faigofie, ia ae tatou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso. Malo soifua manuia, viia Iesu. Faatalofa atu foi i nai matua matutua, ia, viia tama, faafetai le malosi, malo foi le, ta, malo foi le onosai, nai matua matutua, le foi ua oo mai le malulu, ah, ia ae talitonu lava le agaga ma le faamoemoe o lo o maua pea e outou tama matua ma tina matua, nai matua, ia le, le ola ma le malosi, ia mai le Alii e viia ai le Atua. Faatalofa atu i le loaloa o le atunuu, tupu mai o le atunuu, ia le aufai uta ma le aufai tofa, mauga tetele seia paia lava se ua aupito itiiti, ma te fiafia i lenei afiafi e faatalofa, ia ma ofo alofa atu. Faatalofa atu foi i paaga masani, ia lenei foi polokalame i luga o le upega tafailagi, ia malo le onosai. Faafetai foi i lau komeni, viia Iesu, o e aoga le upu ia te oe ma au, ah, ma tatou uma, tatou te le lusi i le upu a le Atua. Tatou te le lusi, tatou te le lusi i le upu a le Atua. Pe ana ou fai atu i le amataga o le faatalofa, faamasani ma le Alii e te filemu ai. Ah. Afai e le o maua sou filemu, ua e fiu, ah, pau lava le auala e te faia e te maua ai le filemu toaga e faamasani i le Alii. Ah, faamasani faafefea? Faamasani i lau valaau, ah, tatalo, faamasani i lau tootuli, faamasani e saili i le Alii, leaga o le tala atu ia, e te maua, ah, tatou te maua le Atua, ah, tatou te maua le upu, tatou te maua Iesu, pe afai tatou te saili, ah, ma o tatou loto atoatoa. Faatalofa atu foi lenei afiafi Susuga Sau, maua foi lenei feiloaiga, lenei foi afiafi, ia, viia le Atua, maua pea le ola, maua pea le malosi ma le malala, malala faamalologa, ia, viia le Atua lenei afiafi. Faatalofa atu Pastor, malo soifua manuia, ia malo foi le tauatai, ia, viia Iesu. Pastor, amata ka polokalame lenei po, faafetai, praise God. Viia le Atua i lenei vaega o le afiafi, lena foi ua uma ona faatulima foi le susuga i le faifeau, ia, i lenei foi vaega o le afiafi, ia e tusa ai foi ma le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga. Ia, talitonu lenei afiafi, ia, e o le amata le tatou polokalame e uiga i le taimi o le filifiliga. O le e fia faamamafaina foi matagofie o le o le autu o le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga. Ia ua seasea foi taua le tatou le theme lea o le tatou polokalame. Ia ae o le o le manaia o le o le theme lea, e le faapea faatoa fai sau filifiliga i se aso Lulu. E le faapea faatoa fai lau filifiliga pe a oo i le aso Lulu i le taimi lenei. So se polokalame faaleagaga lava e te vaai ai i luga o le, ioe, i luga o le upega tafailagi, po o le taimi foi e lauga ai le faifeau na e tausia lou agaga, ia, o le taimi lena o lau filifiliga e te filifili ai ma le tonu e ala i le upu a le Atua. Ia, filifili le mea lelei, o le mea lena ou te talitonu e ola ai lou agaga. Amene. O le autū la mo i tatou lenei vaega o le afiafi Samoa, ma e ou te talitonu, ia o le autū lenei o lenei vaiaso ua faataatia foi, ia e faasavali ai foi le folauga i lenei foi vaiaso. Ia, o le a tautalagia i lenei afiafi le, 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 le vaega lea, o outou o le masima o le lalolagi outou. O le masima o le lalolagi outou. E maua mai lea i le mataupu e 5 o le tusi a Mataio, lona fuaiupu e 13, e faapau mai i le fuaiupu e 16. Ia, o nai fuaiupu na tatou te talatalanoa i lenei afiafi, ia, a lava lava le taimi, ia ua uma lelei le tatou polokalame, le tatou mataupu lea, ina ia mafai ona tatou tilotilo lelei. Samoa, pei ona faamanatu atu le tele o taimi, e le o oe o se, o se atunuu e tau, tau avatu i ai le upu a le Atua e tau faamalamalama. O oe o le atunuu ua, ua loa ona e silafia le Afioga Paia a le Atua. Pau le matou galuega matou te omai e tuu atu ia te oe, o le faamanatu o le taimi ia ma le mea o lo o tupu ai. O lenei foi taimi, ia lea ua faamanatu atu ai ia te oe, Samoa le atunuu pele, le tama, le tinā, o le tupulaga, ua mafai ona faalogologo mai totonu o le taavale, o le pasi, o taxi, po o fea lava le mea o la e i ai lau telefoni. Ia, o lea o le a toe faamanatu ia te oe i le afiafi lenei, o oe o le masima. O pui a lauga a Iesu, na lauga ai i le amataga o lana ministry. Mai ua lifo ia i luga o le mauga ona lauga atu lea o ia i le motu o tagata. E tele tagata na i ai, a, e tagata Kalilaia, ia e oo mai tagata Samaria, tagata Iutaia, ia, o le au Farisaio, o le tusi upu o Santerini, o le tele o ituaiga tagata e le mafai ona laulau uma i lenei vaega o le afiafi. Lona uiga o le audience lea i i i le taimi lea, o le matua toatele lava, ia ma e multiculture, e matuai tele foi gagana, ioe, tele gagana eseese o lo o i ai. Ma lona talitonuga. O i la na tu ai Iesu i luga ma faamanatu atu le motu tagata, aua o le taimi lea, so o se mea e alu ai Iesu, a Pastor, e mulimuli ai le motu tagata. Aisea? E fia vaai, e le gata i le fia vaai ma le faalogo i le maofa o auauna a Iesu. Ioe, e tau le tagata lea o Iesu o le rabbi, po o le aoao. Ae ese lava faiga le o aoaoga a le aoao lea, e ese mai le aoaoga a le au Farisaio ma le au tusi upu. E faalogo o tagata, e ese foi lava le manaia o le faamama avega o le aumaiga Iesu. E omai le au Farisaio ma le au tusi upu e matuai faamalosi mai le tā i le Tulafono. Ae sau Iesu e faamama mai ma fai mai ia te oe le mea e te ola ai. E faasala oe i le Tulafono, ae sau. sau Iesu e aumai le ola, e ola ai oe ma au. O le lauga atu la lea a Iesu na e amata i ina i le mataupu na e lima le faaamuia, amuia, amuia, amuia. A, amuia le tagata, amuia le tagata, amuia le tagata. A, o le manaia ia o le folasaga a Iesu e uiga foi i le amataga ina ia mafai ona tosina le loto o le tagata lea e faalogologo. A. Amen. Oo mai loa la ia le fuaiupu lea 13, a, ia, manaia o le faamamafa a Iesu na i ai fai mai, o outou o le masima o le lalolagi. Ae afai e magalo le masima, po o se a se mea e faamaia'i, e leai se mea e toe aoga ai, na ona lafoaina i fafo ma solia e tagata. O le masima nei fuaiupu lava na, nai upu lava na amata ona fai mai tala Iesu, o outou o le masima o le lalolagi. O ai lea talanoa ia Iesu i le taimi lea? O la e talanoa i tagata ua talia Iesu pe talia le aoaoga a Iesu i lona loto. A, ae o, o ai la tagata e le o talanoa ia Iesu? O tagata latou te le o talia Iesu i o latou loto. A, o le lauga foi la po o le faamanatu i lenei foi vaega o le afiafi Samoa, o oe o le tagata ua e malamalama iā Iesu, ua e iloa lelei Iesu. Lona uiga la, e te nofo ma e faalogo mai i le afiafi lenei, o oe foi o le isi masima. A, o oe foi o le isi masima se i tulou. A, Yeah, o upu ia a Iesu Praise God. e faamatala ai le masima. Ae sau le toe faamatalaina mai e Iesu i le fuaiupu lena e 14, fai mai, o outou o le malamalama o le lalolagi. A, e, o le, e le taitai ona tutusa le masima ma le malamalama. O la e pei e metafoa le faiga o le talanoa ia Iesu. E lua upu e eseese o laua uiga. E le, e le, e le, e a foi nei, e le tausoga ia masima ma, ma malamalama. Ae tago Iesu faatausoga mai le toalua lea ina ia faamatala ai se mea tele lava o lo o fia manao Iesu e faailoa ia te oe. A, why salt? Aisea ua faamatalaina ai le tagata o le masima? Talitonu a e nofo mai le afiafi lenei a ua alu atu fai atu ia te oe, sole, matua manaia a sole o lou masima alii. A, mm. e ke le fiafia. A, Amen. E ke le fiafia pe au sau fai atu ia te oe, se malo soifua lau susuga masima. E, e te le fiafia ia i lena foi tulaga. E pei e ke, ah. Ioe. Lona uiga o le ia le mea o le a tupu. Ah, fai mai, e, e le, e le, e le o se, e le o se masima foi e faasuka ai e, e, faa, e faamagaia ai se mea ai, le, ah, e leai. O le, e i ai le uiga taua na ala ai ona taua Iesu O le masima. le tagata o le masima. Ah. Amen. O le masima e oona. Yeah. Ah. E le mafai ona i ai se, se igiseki e mafai ona land i luga o le masima, leaga e pe ai, vaeatu lava lenei vaega o le afiafi. Ah. Ae vaai foi pe a e study foi i le, i le, i le a foi nei, i le sami, sami mate. Yeah. Ah. O lea sami e leai se mea e mafai ona, ona leaga ai i totonu i i. Ah. E le mafai o se manu ona, ona nofo ai, e le mafai e se i'a ona nofo ai. Aisea? E oo i se laau. Ona e oona. Ah, so o se mea. E oo i le laau e le mafai Le mafai ona ona ola ola ai. i Ah. totonu. Ah, e pe Ae, ae ua faatusa Iesu le tagata, le tagata ua ola i afioga a le Atua ma mulimuli iā Iesu, o oe o le masima. Amen. Ah, lona uiga a faamatala i se isi upu, Yeah. e i ai lou flavor. Yeah. Ah, e i ai lou flavor. Po o le a le matagofie o se kuka manaia e fai i totonu o lou aiga. Po o le a le manaia o le supo lea la fai nei i Tavita Yeah. lau susuga i le faafeagaiga. Ae Ah. matua le kaikai aga manaia Ioe. pe a leai se masima. Pe ave i ai ka mako, ave Yeah. i ai le, Yeah. le kale o le a Yeah. lava le ituaiga mea Yeah. e te tuua i totonu o le mea Ae a leai tausami se lea. masima. Ioe. Ae a asu atu i luma o le toeaina, Yeah. lau, lau meaai lea na fai, vaai atu le toeaina ua matuai fia tausami le toeaina Yeah. e vaai atu i le meaai manaia. A le Ae taimi kofo e kofo ai e leai se masima, Vave lau talitonu, momoe. a le Ah. vave le ka Yeah, moe le na. tagata na alu atu ma le E mea toe tausami. maua ai le ipu supo. Ioe. O le tulaga lena i ai. A, Pei e foliga mai e faapena se uiga ua ala ai ona taʻu e Iesu. O le tele ia o upu e tago Iesu e faamatala ai se uiga loloto o se mea. O lona uiga o tatou Kerisiano ma tagata ua alolofa i le Atua, e i ai lou flavour. E o oe, e i ai o oe o le masima i le lalolagi. Lona uiga e tele lou taua. Ae fai mai pe a faamanatu mai le fuaiupu na, i le faaiuga o le fuaiupu na e tolu, fai mai, ae afai e magalo E leai se mea. Le masima. O le magalo lona uiga ua, ua uma lona saltiness. Ua, ua, ua le toe i ai sona taste. Fai mai, po o se a se mea e faamai ai. Faamai ai. Ona fai mai lea, fai mai la, ia koe kali ai Iesu i lana fesili, fai mai, e leai se mea. Mai e leai se mea e toe aoga i ai. E le mafai ona toe faamai, fai mai, e leai foi se mea e toe aoga i ai. Matua leai Na lava ma se ona avanoa. lafoaina i fafo, Amen. ma solia e tagata. Amene. Kua leai lava ma se avanoa e toe. Ah. E, le, e leai se avanoa e toe mafai ai ona, ona toe faaoona. Vagana ua e tago e toe e aumai se isi fagu masima e toe sasaa i ai. A o le fasi masima lava lea, e le mafai ona toe faaoona. Aisea? Ua uma lona, lona oona. A, o lea la e fai mai le Afioga Paia a le Atua, o tatou o masima o le lalolagi. O e le tagata kerisiano, lea ua e faalogologo mai i lenei afiafi o le faamanatu, faamanatu ia te oe, ua faaolaina oe, ua valaauina oe, aua ne i e manatu ua na o se faifeau ua valaauina. Amen. A, a o ao tiakono, ua valaauina foi oe i le galuega na e te faigaluega ai. A, po o le a lava le, le ituaiga galuega na e te faigaluega ai, a, ia po o le galuega faasalalau, a, ia, galuega faa ave pasi, a, ia, ave taavale, o le a lava le galuega o totonu o factory, ua lou valaauina lena. A, e le i tofia uma i tatou e le Atua tatou te lauga uma. A, A ia, a ia iloa, ioe. Ma tatou iloa, o tatou a o le masima. O tatou o le masima. Aisea? E leaga e tatau ona e faamaoni i le mea na e te faia. A ia, e tatau ona e faamaoni i le mea na e te faia. Leaga a leai sou faamaoni i le mea na e, na e te faia, lona uiga, ua leai foi sou oona. Amene. Ua le oona faaleagaga lou tagata, a ia, ua leai se, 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 se flavor foi lea ma se mea lelei e mafai ona tupu mai ia te oe. A ia, fai mai, fai mai, ae afai e magalo le masima, po o se a se mea e faamai ai, e leai se mea e toe aoga ai, na ona lafoaina i fafo Ma soli ma soli e vae o tagata. Ua leaga le taunuuga e oo i le masima pe afai e le, a, e le maua e le masima le tagata lea e talanoa i ai le upu. Praise God. Ioe. Praise the O le, Lord. o le mea e fai ai lau tala, o le, o le, o le poto o upu a Iesu le faamatalaina, aua a na ona faitau foi lea e tatou, ia e fai, e seasea ona tatou ma, na malamalama lelei i uiga o upu. A, aua e leai se isi e mafai ona uma loa ona faaaoga le masima togi i lalo le, le mea sa savavali ai tagata. Yes. A, e le mafai ona ma faaaoga le masima ona faapea loa ia togi atu loa i ina le savavali ai i luga. A, e leai, e le mafai ona toe tupu lena mea i lenei taimi. Amene. A o faiga ia o upu na fai mai ai Iesu, fai mai na ona lafoaina i fafo ma soli e vae o tagata. O la e tau mai ai ia i tatou le matautia. Le matautia o le ogaoga mo le mea o le tagata ae backslide. O le tagata ae foi i tua lona olaga. A, le tagata e faavaivai i le galuega o lo o tofia ai. A, le tagata e le faamaoni i totonu o lana fale faigaluega. O le a le mea e tupu? E fai e amuamu i ai tagata. A ea, o le a le isi mea e tupu, ia e fai ma solo vae a tagata vae atu lenei afiafi. A ia, Pe afai lava ua leai se mea e faamai ai. Ioe, pe a le mafai ona faamai ai le tagata. A, ia, pau lava la le faiga e fai ai, ia o le toe foi lava ia Iesu e ola ai. Foi le satauro. Foi le satauro. Ia. O le fuaiupu lena e 13, a e le gata la lena, 14, e le gata ua tau i tatou o le masima, a, Ia. o le Ua tau lalolagi. foi tatou o le malamalama. A ua tau foi tatou o le O le malamalama. malamalama o le lalolagi. Amen. O le isi vaega o lea ua tau misi atu, a, o le aoga foi o le masima. O le aoga o le vaega lea, e mafai ona faaumi ai le, le, se, se mea taumafa, mea o aano o manufasi, a, e mafai ona, ona faamasima. Pei o le mea lea e fai e tatou i le taimi lenei o le fasipovi masima foi lea, a, ia e mafai ai ona preserve foi lea le se meaai ina ia umi lava. Ia i totonu o le biblical world, le taimi o le taimi o le Tusi Paia, ia e leai ni pusa aisa ia sa umi na soifua tagata. Aisea, leaga e le i i ai ni mea ia meaai tuuaisa na i ai na tele ia tausaga tagata. O le faiga la lea sa fai ai ia, ia meaai i vaitemi ia, a, e tuu i ai le masima pe fia tausaga e, e alu, ia a o la e lelei lava le, le fasi meaai lea, le povi po o le a lava mamoe, a, ia na le mai lava fai ai le, le meaai. A, viia le Alii, o e vaai ai le faatusaina e le Atua po o Iesu o le tagata. A, faatusa i tatou e tatau ona oona i tatou faaleagaga e pei o le masima. A, 14. O, o outou o le malamalama o le lalolagi. E le mafai ona lilo le aai ua tu i luga o le mauga. O outou o le malamalama o le lalolagi. A, manatua o lea lauga Iesu i luga o le mauga. A, o lea la e fai atu i tagata le i lalo, tagata ua mulimuli mai ma talia Iesu lea ma lana talalelei fai mai, o outou uma ia tou te tutū mai. A, o outou o le malamalama. O outou o le malamalama o le lalolagi. Lona uiga, ua uma ona faamalamalamaina i tatou. A, a e fesili mai i lenei afiafi, pe faapefea ona avea oe ma malamalama? O lou taliaina o Iesu i lou loto, a, sau loa Iesu nofo tupu i totonu o oe, ona avea ai lea o oe ma malamalama. Amen. Ona faasusulu atu lea o lou malamalama a, i le lalo lagi uma. A, toe faalogo foi lea i le tatou mau. E le mafai ona lilo le aai ua tu i luga o le mauga. E le mafai ona lilo i le a? I le malamalama. Amen. O le malamalama na ia te oe, e mafai ona faamalamalama atu ai le aai o lo o tu i luga o le mauga, le aai e le o i ai se malamalama. Ia. Amene. Ae afai e ia te i tatou le malamalama, Ia. e mafai ona susulu le malamalama lena, Ia. na fai mai Iesu, o outou o le malamalama. Mai le Praise tala God. Iesu, a, e tatau la ona susulu lou malamalama Ia. i le aai o lo o tu i luga o le mauga. Ia. Ia iloa, e le mafai ona iloa e le lalolagi. Pe a le susulu. Pe a le susulu lou malamalama. E manaomia le faasusulu atu o le malamalama. Leitioa la fai mai Iesu o tatou o le masima. Yes. A, Amen. lea la ua toe tago Iesu e toe faamalamalama le uiga o le masima, o tatou o le malamalama. A, e mafai la ona faamalamalamaina i tatou pe a susulu mai ai le malamalama o Keriso i luga ia i tatou. Ona fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua, ona susulu lea o lou malamalama i fea? I le aai o lo o i luga o le mauga. Lona uiga e tusa lava pe tu mauga le le aai. E le mafai lava ona oo i ai le malamalama pe a leai sou malamalama. Amene. O le mafuaaga foi la lena ua ala ai ona faamalamalamaina i tatou, a, ina ia susulu le tatou malamalama. Ae le o le avatu o le malamalama ma kau tatou o le malamalama e ese lava le mea e. Ioe. Amen. E, e le, le, le tele foi la o malamalama i le taimi lenei, Ia, Pastor. A, ia. ua na ona malamalama. Ae fai mai isi afioga paia a le Atua, Ia. e na ona malamalama, ae fai mai, o la ua kuku le malamalama ma tuu i lalo o le mea e, Ia. e soli ai saito. Ia. A. Ia, a o le mea la e manao e tuu i luga. Ioe, e manaomia le tuu i luga o le malamalama. Fai mai ia sao le nofoaga e tuu ai. Ia, ioe, e tatau ona tuu i luga o le tuuga lamepa. Aua le tuu ai i lalo. Tuu i luga o le tuuga lamepa. Amene. Fai mai le Ioane le e 8 fuaiupu e 12. Ia. Ona toe fetalai atu lea o Iesu ia te i latou ua faapea atu, O au nei o le malamalama o le lalolagi. O Iesu, o ia o le malamalama o le lalolagi. Lea la na sau Iesu i luga o le mauga lea lauga atu i tagata ua faaolaina. Ia. Ia, e mo'i lava e le iloa pe toafia afe tagata na i ai. Ia. A o la e patino le talanoa a Iesu i tagata ua faaolaina. Fai mai, faasusulu la lou malamalama i le tagata na i ou aukafa. A, e mafai foi ona avea lou neighbor, A, le ngai lu next door, ngai lu ke next door, ia nga e vaai aku e le, o la e ae fai anga paki, a o oe o le kerisiano. E ke le kaikai e fai e i sau, sau galuega. A, o la e ae pese lau loku i afiafi uma. O la e paki au neighbors. Ae e leai lava sau galuega o lo o faia i au neighbors. E le o faalogo lava lau neighbor o e savalivali atu ma e talanoa atu i le lelei o Iesu lena e te auauna i ai. A, e faapena ona faasusulu le malamalama. Le malamalama lena e fai mai ai Iesu, o ia o le malamalama, ae fai mai le Ioane e lima, le, le Mataio e lima le tatou talanoa ai, ia o tatou la o le, o le malamalama. A, sina faataitaiga laitiiti lea e faafaigofie ai foi. A, o le malamalama o le masina, e sau mai i le la. A, o le la la tatou i le taimi lea, e la e i le isi pito. A, a o le masina lea i luga o tatou i le taimi lea, o la e la susulu mai le la i le masina, ona faamalamalama ai lea o tatou o loo i le pogisa. A, e faapena la le ata. A, le malamalama o Keriso, ua susulugia ai tatou nei ua talia Iesu. O le mea la tatou ia o tagata ua talia Iesu, faasusulu le malamalama i le lalolagi, ina ia malamalama le lalolagi ia i tatou. A, Ioane e lima lona fuaiupu e, Ioane 9 fuaiupu e lima, a, ma le, ma le ono. Manu o i ai, o i ai le lalolagi, o a'u o le malamalama o le lalolagi. O la e talanoa Iesu i, i le taimi o i ai o ia i le lalolagi. Fai mai, manua o i ai o ia i le taimi lea, o le faasusulu le malamalama. O a'u o le malamalama o le lalolagi. Sau loa la ia lea ma sina faataitaiga laitiiti na i lalo atu mai. Fai mai tala a Iesu, ua fetalai atu nei upu ona feanu le, feanu ifo lea o ia i le eleele, ona faia lea ia o le palapala i le feanuga. I le feanuga. Ua nini mata o le tauaso i le palapala. Palapala. O le a le mea ua tupu i le taimi lea? Manu o lo o i ai Iesu i le lalolagi. A, o la e ua tagoloa Iesu, ua faaola pe faapupula mata o le tagata i le malamalama. Ma ua sia avanoa e faailoa ai le tagata o lo o i ai le malamalama i le lalolagi. Lea mai i le illustration lea Iesu i le tagata a tauaso. I le tagata tauaso. A, fai mai Iesu, manu o lo o i ai au i nei, o lea la u tago e faapupula oe i le malamalama, lele malamalama ai le, i le tele o tagata. A, tago loa Iesu ua fai le palapala i le feanuga se i tulou, ia manini ai mata o le tauaso, ona pupula ai lea o ia i le malamalama lea tatou te vaai ai. A, o le malamalama la lea e taumafai mai le illustration, o le malamalama lea, le vaai lea e te vaai mai ai te au. Lea foi ou te vaai atu ai foi ia te oe i lenei vaega o le afiafi. A o le uiga faaleagaga o le tala lea, e tatau ona pupula mata o e o i le lalolagi i le malamalama lea e te malamalama ai oe. A, o le taimi la e faamalamalamaina ai le tagata la i le lalolagi, ia e mafai foi e le tagata lena ona tufa le malamalama lea o Keriso. Amene. Praise the Lord. Ia, e i sau faasoasoani i le vaega, Pastor. Amen. A, ia viia le Alii, faafetai foi i le lau susuga i le foi i le amataga foi o le ta polokalame, ia ma le faasoa i lenei foi vaega o le afiafi. Manaia matagofie le upu. A, tai foi i le tusi i lenei po. Ou te, ou te mafaufau i le amataga lava o le tusi. A. Ia. Ua pei o le, o le, ua le, le kusa, le, o le, o le ou te mafaufau i le vaega muamua talanoa i ai Iesu. A o le i, a o le i kakala le upu, a le i faitala Iesu le upu lea ta te fa, le, le masima, a, ma le malamalama. O lea la ou te tilotilo i le amataga o le, o le, o le mafaufauga o Iesu. Le mafuaaga na mafua ai ona, ona amata le lauga a Iesu i le amataga lea e amata i le loko. Amen. Aua foi ua leaga, o le, o le, o le a tautala loa i le loko, leaga o lea ua talanoa i le, i le, i le, fai mai, i le mea e tupu mai ai le amio. Ah. Leaga o le tala a le Tusi Paia, ia sili ona leoleoina o tatou loko, leaga e tupu mai, leaga o i ina e leoleo, leaga o i ina e tupu mai ai le mea lea. Amen. E tupu mai le malamalama i le loko. E tupu mai le masima, o le a lelei le taunuuga o le masima ma le amataga o le masima, ma le manuia o le masima, ah, pe a lelei le loko. Ah, leaga a faaletonu o tatou loko, a fai le, o le, ua mafaufau le amataga le poto o Iesu. Ah, ua, le a le mea na le amata i le masima? Amene. La mea le amata i le malamalama. Amen. A le ua amata Iesu le lauga. Le ua amata foliga ua leva o le lauga. A Iesu o le lauga e le e le e le e le foi e le faua nei. Ah. Foliga o le lauga ua leva ona faufau mai. Amen. Ah. Ua lega ua leva ona mafaufau Iesu i se i se lauga lelei e faufau mo le tagata. Amen. Samoa, o lenei po, o le upu, o le upu le tatou te faalogologo i, o le upu mo oe. Praise God. O le upu mo au. O le upu mo tatou. Faalogo le tala a Iesu, o outou o le masima o le lalolagi. E le o fai mai o outou o le masima o se tagata toatasi. Amen. Fai mai Iesu, o outou o le masima, o le masima o le lalolagi. O outou, o tatou, o le malamalama, o le malamalama o le lalolagi. Amen. E le mafaia la e tatou le masima i le lalolagi, ou te le mafaia foi le malamalama i le lalolagi, pe afai e le lelei lou loto. Amen. Leaga o i le tupu mai ai le amio. Mea foi la fai mai le tala a le Faataoto o Solomona, ah, ia sili ona leoleoina lou loto. Amen. Ah, ma lou loto. Leaga fai mai, o lea ou te mafaufau i le mea e tupu mai ai le, Amen. le amio. Ah. E tasi lava le mea e tupu mai ai le mea lea, leaga, vaai le tala foi a le Atua lea na fai ia Kaino ma Apelo. Fai mai le tala a le Atua, Kaino, pe afai e te amio lelei, ah, e te le maua ea le fiafia o le masima. Ah. E le mafai na, e le mafai na manaomia au e le tagata pe a leaga lau amio. Praise sao, God. Pastor. Amen. O le matua inoino, le faiga fai atu, ah, le manaia o le tala, ah, le, le, le tala foi lea a le Tusi Paia, aua ne i inoino se tasi i lou taulealea, a ia fai oe ma faa ao, ao, example. Amen. Praise God. E leai la ma se isi e manao ia te oe. E leai se isi e manao i lou masima. Amen. Amen. Pe afai e leaga le amio. Yes, Lea tonu a, mea nga le kala, pe o le kalago mai upu le i le amataga o le mea na lauga ai Iesu. Pei o i na mafaufau i ai Iesu e amata na, na pio la pai le lauga. Amen. Ah. Ona faasolosolo mai lea o mea fa, le faatusa i ai le tagata ua nofo ai le upu a le Atua. Praise God. Manaia foi le mea na e tautala le aposetolo o Paulo i gā le tusi a Efeso. Ia nofo mau Keriso i o tatou loto i le faatuatua ma ia faavae i le alofa. Amen. Ah. Ia o mea ia, o pe mafaufau, o lea ou te mafaufau pastor i le upu lea. Leaga e tupu mai ai Le amio. Le amio. Lea la na peu mafaufau Iesu, leaga o i tonu, o i o le mea lea e tatau ona matua faalelei. Ah. Ia matuai malosi i ai le mafaufau o Iesu i le upu, o le loto. Vaevaai la o mea uma e amuia lea, o faamanuiaga. O le pelese lea o le tagata, e loko mama, aua a le mama lou loko, Amene. e te fiu ke alu i le lotu. Amene. Po o fea e te alu i ai, a le mama lou loto, e te mafatia i aso uma. E te le iloa le Atua. Aisea? Le a le fai mai le tala sui, amuia o le faailoga o le totogi lea o le tagata e loto mama. Amene. O le a? E te iloa le Atua i aso uma. E te iloa le Atua i aso uma. Aisea? Leaga o ngai mama lou loto. Praise God. Mafua i se a? Leaga o i e tupu mai le amio. Le alaga mai le Tusi Paia. Ia sili ona leoleoina o tatou loto, nai lo le leoleoina o nisi mea. Amen. Aisea? Leaga o i, o i, o i lea tupu mai ai le amio. O i foi la, e lelei ai le masima. Amen. Praise God. O i e lelei ai le masima. O i e lelei ai lau amio. Ah. Aua foi e le, e le manga, leaga lea ua fai mai Iesu, o tatou o le, o le masima. O lona uiga, sole. Tatou tilotilo loa lea i le masima, e manaomia e le masima, e manaomia e tagata uma le lalolagi le masima. Yes. A foi lea tatou faamatalatala, vai le tigaina le faifeau faamatalatala atu le aoga o le masima. Tiga le lelei o se mea ai te faia. Ae a leai se masima mai, oh. Ke vai e alu lava le tagata e toe faatau mai le masima. Yeah. Mafua i se a? Leaga o lea e manaomia le, o lea e manaomia le mea lea i le masima. O lea e manaomia le kuka lea i le masima. E aumai loa le masima, ae vaai le e uma lelei. Yeah. Tatou vaai la tatou ae ma lea tatou talatalanoa le amio. Ah. E le faapea o talanoa mai le masima lea, o talanoa mai Iesu i le masima, o le masima lea le ke, a, la talanoa mai le amio. O totonu lea talanoa mai ai. E le mafai ona tupu mai leaga o le mea, o le loto e tupu mai ai le amio. Leaga a leaga lau amio e tupu mai le loto. A lelei foi lau amio, e coming from the heart. Amen. Ah, a le taua lena o le, o le upu a le Atua lenei po pe na faamatalatala atu e susuga i le faifeau. Amen. Tatou masima o le lalolagi, ah, Pastor. Praise God. Fai faalelei tatou amio. Ah. Tatou masima o le lalolagi, o tatou malamalama o le lalolagi, tuku le moli ma tuu i luga aua le tuua i lalo. Ah, Pastor. Praise God. Praise God. Matagofie le mea lea ua au i ai lau faasoa, Pastor, Thank you, Jesus. I le tulaga lea o le loto. Ah, Yeah. Pei e foliga mai o le lelei o le loto o le tagata. Yeah. Ma le sao o le motive o le tagata Yeah. e ala ai ona mulimuli. Ah, Ona alu lea, aua o le mea lea e taua o le, o le, o le a foi nei, o le amio pei e foliga mai o le upu lea o le attitude. Yeah, amen. Ia, e faamatala ai le upu lea o le amio. Ah. Yeah. A lelei la le attitude o le The tagata. attitude, yeah. Yeah. Amen. Aua o lea a tatou uo i le taimi na talanoa ai Iesu i le mea lea. Yeah. O le lelei o le attitude o le tagata, na ala ai ona mulimuli ia Iesu ma Amen. faalogologo Praise i le God. lauga lea a Iesu i luga o le mauga. Yeah. Ah. Aua e le mafai ona e mulimuli fua i se tagata e, e te le fia mulimuli ai, e te le fia faalogo i ai. Ah. Ua ala ai foi ona tumu le lotu a Iesu i lea aso. Mafua mai, e matautia le, le ogaoga ma le, ma le malolosi o le matagofie o upu e talanoa ai. Iesu e le gata foi i lea. Ah. Yeah. Ia, a o le, o, o le amio foi a le na avea le feau, o Iesu Keriso lea, a. O le vaai o tagata i le amio a le ave feau, po le Praise rabbi God. lea o Iesu. I le taimi lea, e ese ai a Iesu le vaai a, Yeah. a tagata i le taimi lea, a. E, na mulimuli ia faapea, aisea mea ua ese ai Iesu i le aualii Farisai ia ma le au tusi upu ia ma ana foi Ma le tala lea a aoaoga. Iesu, Pastor, ma le tala lea a Iesu lea na e saunoa ai. Fai mai Iesu, o oe o le masima. Ioe. Lea la ua sau nei Iesu lea ta talatalanoa. Mai le Iesu, o oulua o masima. Amen. Praise God. Tatou mafaufau loa le, a, tatou mafaufau lea i le masima o le mea e aoga. Aua le fai mai le tala Tusi Paia, o outou o le masima o le lalolagi o outou, ae afai e magalo le masima, E leai pe se se a se mea e faamai ae. Faamai ae. Ah, amen. E, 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 ou te mafaufau tulaga foi lea faapea, ah, Yeah. aisea, why salt? Ah, Yeah. A le mo le faapea mai e O le tala suka. Iesu, suka. O outou o le suka. Ua Lona lea ua uiga, tele le mai suka nei. Ua fau le mai suka i lenei vaitau. Ah. A lea ua faamasima tatou le upu. A le upu lea, a le mea lea o le suka, Samoa. Amen, Ia, ae vaai praise suka, God. ia a melt nei pe taatia i le suka. E oo i le isi aso, uia ua, ua fekolofi ai loi Ua mai ia, atu. Ah. amen. Vai atu foi, ae le fiafia, e fiafia tele i ai Praise seki God. faalafua i le kama lea a ai ai. Ah. Ia ma e maua ai foi tatou i le mai. Ah, ia. Ia, ae o le fuaiupu lea ua tatou oo i le fuaiupu e, e 5, a. Ia. Ia, ave foi le tatou taimi i lenei foi vaega o le 15, afiafi. fuaiupu 15, 15. a, fuaiupu 15. Latou te le tutuina foi le lamepa i le tuu ai i lalo o le mea e fua'i saito. Amene. Ae tuu i luga lava o le tuuga lamepa ia pupula atu ai i e o i le fale. Fale uma. Lea na mention le amataga o i latou i luga o le mauga. A. Amen. Ae lea ua toe faamalamalama mai e, lea mention i le tusi lea a Ioane 9. A. Yeah. Ae lea mention i le tusi lea a foi nei. Le tusi lea faitau taua i le taimi lenei. Ia, ia le Mataio le Mataio. 15. A. Yeah. E mention i le Mataio le 15 o tatou o le fai mai ia pupula atu ai le malamalama i e o i le fale uma. Fai mai la, fai mai le faiga o le upu, latou te le tutuina foi le moli i le tuu ai i lalo O le o mea le e fua mea i e saito. fua ai saito. E le tuua i lalo. Ah, Ia. Lea ua, lea ua sau le mea lea na lea na mention muamua atu. Ia. E le mafai ona tutu sau moli. Ia. Ia ma tuu Ma tuu i i lalo lalo. o le mea E tatau lava ona tuu i Ioe. luga. Ah. Ia, e tatau ona tuu i luga ina ia malamalama Ia. ai le fale atoa. Ia. E le mafai ona malamalama lenei fale Pe a le tuua i luga. faasalalau. Ah. Ah. Pe afai o moli ia i luga i i, e le o i luga i i, o la i lalo. Ah, Ia. o la i lalo i inei, e le mafai ona malamalama O lona le uiga, fale o la e, o la e faamanatu mai e le upu, le mea e tatau ona tuu ai le ituaiga lamepa. O le moli lea e talanoa mai ai Iesu, po o le, Amene. po o le lamepa lea e fai mai Iesu. O le ola, o le moli lea i totonu, o le ola, o le, o le malamalama lea i totonu o i tatou. Ia. E tatau ona tuu i luga. Ia. Aua le faamalamalamaina oe, au e tele i o tagata popoto i lau susuga i faafeagaiga. Ia, Ah. ia. O la ua o i le tuugamau ma le poto. A, la e tumu ai ia Kalegi o agavaa o mea uma. Ia Waikumete, Leai ma se mea na ia faaaoga fale mai ai. maliu ia i Amene. Tulou lava lenei Yes. vaega o le afiafi. A, Praise God. I taleni a, Ia. ma agavaa i BA o MA Ia. o doctor degree o Na le ua a alu le lava. pu. A, o la mepa na, na maimau ai tupe na faaaoga ai. A. E leai ma se mea na aoga i ai. Gaga mai a tuu le taga. Io. Toe lava la le tele o au tagata faapena i Ia. te vaai i le taimi nei. O tagata pito sili na ona faitio i totonu o ekalesia. A. Ia. Tama foi e, e le faaaogaina le lamepa, gaga ua uma ga o kauiga, ona mai lea o le lamepa tuu i lalo, pei e Ia. foliga e faaaoga le lamepa ga e against ai isi tagata. A. Pei e faaaoga le poto aoaoina lena ma le Ia, taleni na ia, mai e le Atua e ia. faaaoga lelei. Fia faalialia Ioe. ke se tagata. E le A. faia foi lea ia viia ai le Ia. Atua, ae fai ina ia oti ai le agaga o le isi tagata. Ke iloa la, o la e la e kumu ai ia, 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 ia mea ia e tagu ai tagata vae atu lava Ia. lenei afiafi. A. Ia. Ia. I, i ituaiga tagata faapena. A le fai mai le Afioga Paia le Atua, fai mai, latou te le tutuina le moli i le tuu ai i lalo. Ae tatau ona tuu i luga. Okay. Tuu i luga ina ia malamalama ai le fale atoa. Ah, praise the Lord. Yeah. Mareko lona mataupu e 4 fuaiupu e 21 ma le 22. O fetalai atu foi o ia ia te i latou e au mai na ea e la, mai, e au mai na ea se lamepa ina ia tuuina i lalo o le mea e fua ai saito, po o i lalo o le moega, e lē faatuina ea i luga o le tuuga lamepa, auā e leai se mea lilo e lē faaalia. E leai foi se mea e natia, ae iu ina faailoa, faailoa uma lava. Amene. O le aoga lena o le, o le lamepa, a, ina ia mafai ona faasusulu le lamepa, faasusulu le malamalama. A, ia lea ua tatou oo mai ina ua taua i tatou o moli. A, lea ua fai mai e le, le isi foi tatou faamalamalamaga lea o le moli. A, e le mafai ona avea lau moli ma aumai tuu i lalo i o. E le mafai foi ona aumai le malamalama ma tuu i lalo, a, e oo foi i le masima, ia lena ua uma ona faamalamalama atu foi lena vaega, ina ia mafai ona tatou iloa lenei afiafi Samoa, le atunuu pele, lou taua, a, i le silafaga a le Atua, e le i valaauina fua i tatou, e te le i taliaina fua le savali a Iesu, e i ai lona mafuaaga tatau, na ala ai ona talia e tatou le savali a Iesu, ina ia mafai ona susulu atu lou malamalama i le isi. Amen. Praise God. Ia, tuu atu lau susu. Okay. O le fuaiupu lea 13. Oh. Amene. Le upu lea a Iesu le fai mai, le, le, le tautala mai le upu lea fai mai Iesu, o outou o au. Ah, o au o le masima. Faafetai ia Iesu, o lau fai mai ia, o ke faafetai i le upu a le Alii, lea fai mai o au o le masima. Amene. Ah. O le mea lea e tatau ona fai e tatou, tatou faafetai i le upu. Ah. Praise God. Ma tatou mafaufau loa la le tala lea a Iesu na fai mai, o, o au o le masima. Na ou mafaufau lea i le masima. Ah. O le masima e tatau ona ooga le masima. O le masima e manaomia e le tagata le masima. Ah. O lona uiga afai la o au o le masima, o lona uiga e tatau ona manaomia au e le tagata. Ae le, e le, aua o le ooga lea e talanoa, pei o le talanoa i le amio. Amene. Ah. Aua e le mafai ona manao, aua e ala ona manaomia, e, aua e ala ona fiafia le tagata ia au pe a vaai mai o la e, o la e filemu Kavika. Amene. Koe amio lelei foi si tamaloa. Ah, pe a faapea o la e vaai mai o la e lelei lau amio. Ah, koe lele ua ona manaomia lea o tatou. Ah, lona uiga ua manaomia lana tagata ia lou masima. Ah. Pe sao lea le Ia, ia le Alii. Ah, ae a foi, ua, leaga lea ua fai mai le tala, lea ua fai mai le Tusi Paia, o outou o le masima. Outou o le masima o le lalolagi. Taula na tatou mika, ah, o lo o faatusa mai tatou, e taula na tatou, tatou mafaufau i le amio a le masima. Ah. Ia, ae afai e, e, e foi e le, ia aua tatou te, e leai se isi e, e manaomia, e, e manao ia ita pe afai ta te faitala. Ah. Pe afai e ta te fiafia e muimui. Ah. Amen. Praise God. Ia, viia le Alii. Ah, o lea la la faakigi kākou i lenei afiafi, a, pei ona tatou faalogo foi i le faasoa a le susuga ia, ia Tavita. Ah, ia, e le mafai ona lelei lou masima. pe afai e tatou te ola lava i vaega o lenei soifuaga. O le muimui, ia, o le faitala, o le a lava tulaga a, o le fai fua o le isi tagata a. A ua le tuu lava le tagata ia a, e tio laua ia ma le Atua pe te fia, pe te fesoasoani ai foi i se mea lelei. A, fuaiupu e 16 e faapea, lea la a faakigi ai lenei afiafi. Ia faapea, ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa la latou amio lelei, latou te vivii atu ai i lo outou Tama o i le lagi. Ah, Samoa le atunuu pele, o le gā. Ia pupula atu lo outou malamalama. Yes. Ah, i luma o tagata. Ia. Ua uma faamalamalamaina i kākou, o oe o le masima, o oe o le malamalama, o oe o le moli. Fai mai loa upu a Iesu, fuaiupu 16, faapupula, faasusulu, aua le keua, fai mai faasusulu atu lou malamalama i tagata uma lava, ina ia latou iloa la outou amio lelei. Praise God. E le gata o le manaia la o le mea lea, e faapupula lou malamalama e uiga ua faamalamalama ai e oe Iesu. E fai mai, ia iloa foi e tagata. Outou amio. Ia iloa mai foi e tagata lo outou amio lelei. Amio lelei ai. Ae vivii atu ai ma le tatalai loa. O le amio lelei a le tagata lea e ave feau. Amene. E le gata ona talanoa le ave feau, ae ia iloa mai foi e tagata le amio a le ave feau. Lona uiga, e tatau ona tutusa le talanoa a le ave feau ma lana amio i luma o tagata. Yes, E le mafai ona lelei tatou e talanoa i le Afioga Paia a le Atua, ae a pupula mai tagata i o tatou amio, matua le talafeagai lava ma le silafaga a le Atua. Ah, I le upu la e tautala ai. E manaomia le ogatusa o mea ia. Ia. Ah, Ia. O le walk the talk. Ah, Ia. Pe o le savali o le upu. Ia. E le faapea o le mea lea o talanoa tatou fiafia Ia. talanoa. Ae ese le mea la e savali ai. Ae ese lava mea e maua solo mai luga o le media la e Amene. tatou te faia. Ah, Praise God. Faaeteete lenei vaitau o tatou i ai. Ah, Yes. Ia, viia le Alii, o le, o le tulaga lena e tatau ona tatou i ai. Fai mai le upu a muamua Peteru lona mataupu e lua, fuaiupu e 12, ia lelei la outou amio i luma o nuu ese. Praise O le a le God. uiga o tagata o nuu ese? E le o toe nuu ese oe. Yes. Sa nuu ese tatou, ae lea ua le toe nuu ese i tatou. Aisea? Leaga lea ua i totonu i tatou ua tatou talia Iesu. O le taimi lava e te iloa ai Iesu ma e faatuatua, e te le toe nuu ese. O oe o le tagata o le Alii. A lea la e talanoa le Afioga Paia a le Atua i le upu lea a Peteru muamua Peteru 2 fuaiupu 12, la la e talanoa sao lava la i nuu ese. O ai tagata nuu ese lea? Tagata e le iloa Iesu. Fai mai le tala a, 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 a Peteru ia, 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 ia lelei a outou amio i luma o nuu ese, o tagata e le i faaolaina. Tagata la i le pogisa, le aai o lo o i luga o le mauga e le o sulugia e le malamalama. Fai mai laia, o le mea latou te le fai upu leaga ai ia te outou, peiseai o tagata amio leaga outou, latou te vaavaai ai i a outou amio lelei, ona latou vivii atu ai lea i le Atua i aso, i le Atua i lea aso ma lea aso. Viia le Atua. O le mea lena e fai e tagata o le nuu ese, pe a latou iloa le malamalama lea i totonu ia te oe. A, e faamalamalamaina ai latou, ma avea ai latou ua le toe nuu ese i latou, a o i latou o tagata o le ua nuu faatasi ma le Atua. O le faaiuga lena tatou, tatou faasoa lenei afiafi Samoa le atunuu pele. Toe manatua, o oe o le masima o le lalolagi. Aua e te faavaivai i le filiga, toaga e tatalo, a, faaaoga tatau lou malamalama o faamalamalamaina ai oe Iesu ina ia mafai ona faamalamalamaina ai nisi. Viia Praise le God. Pastor, faafetai i le upu lenei po. O le manaia, o le manaia, ese le manaia o le upu lenei po Samoa. Ke iloa oe le, vai le manaia o le lelei o lau amio, e fai lau, ia fai lau amio ma viiga. Ah. Amen. Ia fai lau amio ma viiga i le isi tagata, o le viiga i le Atua. Mafua mai se, a lea fai mai le tala a le Tusi Paia, le fai 16, ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa la outou amio lelei, e latou te vivii. Fai mai latou te vivii, e tala, a talanoa le latou te vivii, e talanoa i tagata le malamalama. Amene. Ae avea le lelei o lau amio. Pe a na fai atu le manaia o le upu lenei po, leaga e tupu mai ai le amio. Amene. Praise God. Sili ona leoleoina lou loto, ia sili ona leoleoina tatou loto. A, i lenei foi po, afai o faaletonu lou loto. A, A, ia lea ua tatou faalogologo. Ia sili ona leoleoina lou loto nai lo le leoleoina o mea uma. Aisea? Leaga e tupu mai ai le amio. A lelei la lou loto, e lelei lau amio. A, a leaga foi lou loto, e leaga lau amio. A, lea la foi taua tele, a lelei la lou loto, e lelei lau amio, ona maua lea o le viiga o le Alii. A, e viia vai o le manaia, fai, le fuaiupu lea mulimuli o le tusi lea ua toe manaia. Ia latou iloa la outou amio lelei, latou te, a, latou te vivii atu ai i lo outou Tama o i le lagi. Manuia Samoa i lenei po, praise God, Pat, tuu atu e faauma ma, faauma le ta, mataupu lenei po si ta tatalo, praise Viia God. le Atua. Thank you, Jesus. Ia le Roma lena e 10 fuaiupu e 9 ia ma le fuaiupu e 10, a o le gutu e talitonu ai e oo Amen. i ai le ola. Yes, yes. Ia, e faapena foi lenei vaega o le afiafi. Praise Ia, the Lord. afai o e lagona le upu a le Atua e te fia manao e, Praise the Lord. e, e avea oe ma se tagata toe faafou lau mafutaga, Ia. ia, lenei afiafi, ia tatou tatalo faatasi. Amene. Ia ma faaiu ai le tatou polokalame i Praise lenei God. vaega o le afiafi. Tama, matou valaau Thank you, ia te Jesus. oe. Kai lau Ua ai upu lava lenei se po. tasi ua mafai ona maua le polokalame Yes, lenei afiafi, viia valaau oe. ia te oe. Afai ua lagona e ia le Faafetai. pai atu o lau upu lenei afiafi e toe faafou ai Faafetai. lana mafutaga, Tama, Thank te you, tatalo ia te oe. Jesus. Ia pai atu, pai Faafetai ane, Agaga pai ifo Paia. lou agaga. Faafou lana mafutaga Kai ma lau upu oe, i lenei ina po. ia mafai ona toe aoga Upu o le atili viiga. mo oe lau Thank afio. you, Jesus. Tama o valaau lenei vaega o le afiafi, Tama ua iu le galuega a le Faamanuia le tagata, atunuu. e alafoai atu ia te oe lo matua Praise ie God. te faatoatoa se galuega lenei vaega o le Praise God. afiafi. Faafetai le auai mai o lo Agaga Paia. Thank you, Faafetai Jesus. foi lenei alaleo lo matua e mafai ona taumolimoli ai lau feau o le talalelei. Faafetai foi i nei avanoa lo matou alii o matou Praise mauaina. God. Faamanuia si o matou atunuu o Samoa, Thank mafai you, ona Jesus. faalogologo lenei afiafi, ona o lou lava suafa Iesu. Amene Praise ma God. amene. Thank you, Jesus. Ia, Praise Samoa. O le tatou polokalame la lenei po, malo foi le onosai, ia, malo foi le tauata'i, ia manatu ona afai o gai ke ala, ia faamanuia atu le Alii iā oe. Afai foi e moe, ia faamanuia foi le Alii iā oe lenei po, a manuia tele tofaga o lenei po Samoa, agalelei foi i fuafuaga ma feau foi ma galuega ma lavasiga o totoe o lenei, i aso o totoe o lenei foi vaiaso, ia, manatua o na i le ta telefoni, o le 022, e le suia lau telefoni, 022 154 00 20. 69 le numera o le tuatusi o le lotu i gā Rosebank Road, afa o le 8 taeao, afa o le 4 i le afiafi pe afai e leai se lotu o e lotu ai. Alofa atu, alofa atu si o matou tama toeaina o le matou pulega, ia aemaise foi le tina o lo o malaga i Hawaii, ia agalelei faamanuia atu foi le Atua si o matou tama taitai, Peresetene ma le, ma le faletua, ia aemaise le loaloa o le autala'i o lo o i ai i Hawaii, aemaise o Koga, o Fiki, ia o Filipino, ia ma, ma, ma Pakisitaga, ia faamanuia ma agalelei atu le Atua i lau misionare, ia alofagia e le Atua lenei po, faamanuia tele Samoa lenei po. Pastor, e i ai se mea e te fia? Ia, talitonu lenei vaega o le afiafi, Ia. ia, a e fia silafia le mea matou te Ia. galulue ai, ia, Ia. o le Voice of Christ North Shore, i ai matou, afai e te nofo i lea area, Ia. ia, asiasi ifo i luga o le upega tafailagi o lo Praise o i God. ai le Voice of Christ North Shore, ia e maua ai ni information e te silafia ai le tulaga o lo o i ai le tatou galuega i le Praise la God. foi itu o Ituvai. Faamanuia tele le Atua Ia. ona o Iesu. Amene. Ia. Amene. Faafetai. Praise God. Soifua ia ma ia manuia. Le Alii e, ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala. E papoto ai, patonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e e i ai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga, Le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa o lau upu e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou mae, Le malamalama foi lea i ou ala e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i ou ala e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. O Nai pesepesega faaleagaga mo tatou i lenei afiafi ua taualuga atu ai le tautua na auauna faafeagaiga Pastor Soane le gata foi lea Pastor Tavita ia ma le tatou polokalame pei ona i lenei vaega le afiafi o le taimi o le filifiliga ia ma le tautua na auauna faafeagaiga pei ona masani ai e tatou polokalame i afiafi o aso lulu o vaiaso taitasi ia ma tulaga pei ona i ai o taimi a e mafai ona fetuunai e le tatou polokalame ia ina ia maua ai foi le taimi e vave maea ai le tatou polokalame ia mo ana auauna ia e fai sina malologa aua e mamao foi le ala ia ae autovaa mai lava ona o le alofa ia i tatou ia faapena ona auala mai ai le upu faaauina a le Atua ia e fai lea ma faamalosiau mo tatou i lenei afiafi ia ma aso uma o lenei soifuaga o lo o tatou ola ma soifua ai. Ua fai si faigata o lenei vaitaimi ua tatou i ai. Ia ua tele ia faafitauli ia ma ua taunuu ai upu o le Afioga Paia a le Atua. E oo mai aso, e oo mai ona po e siitaua le isi atunuu i le isi atunuu. Ia, le gata foi lea o fevaevaea'i aiga, ia ma ua tatou vaai ai le lata o le toe afio mai o le tatou Alii. Ia, o le tulaga la lena e i ai le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua, ina ia maua ia tatou ia le agaga o le tutumau i lana afioga. Taua tele ia le avanoa o taimi e faavanoa o le taimi e faapena ona tatou faalogologo ia ma faafofoga ai i le folafolaina o lana afioga. Ia, atonu o na e te faafofoga mai o na e feagai oe ma faanoanoaga, faafofoga mai o na e feagai oe ma faafitauli o lenei soifuaga, ae e leai se vaega e tatou te mafai ona tatou alo i ai o mea e tutupu i le olaga nei, o lo o e soifua ma ou ola ai. Ia ma e le tumau ai se lelei i taimi uma. E i ai le taimi ua lelei, e i ai le taimi ua le lelei. E i ai foi le taimi e te ata ai, e i ai le taimi e te tangi ai. Taimi e fiafia ai, o le taimi e faanoanoa ai. Ia, ma le taimi e tatou te feola ai, e i ai foi le taimi e tatou te feoki ai. Ae a oo mai la le taimi lea, ia ua tatou lava tapena, tatou lava tapena, e faafefea ona tatou tapena, ia na ua tou silafia, tau le tauina atu na ua tou malamalama, tou silafia ia aoaoga a le Afioga Paia a le Atua. Faafetai atu ai ia na auauna faafeagaiga ona o le faaavanoaina o le taimi. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame lenei afiafi, tau ina ia puipui ma laveai e le Atua ana auauna le toe taliu atu i maota ma laoa, i luga o le auala e ono lamatia ai le ola ma le soifua, ia, a o le toto o le tamai mamoe e faapena ona sauisauina ai ana auauna, ia, ona toe taunuu ma le manuia i maota ma laoa, aemaise o malologa o lenei afiafi. Toe foi mai laia lea o ana auauna i le aso Lulu o le vaiaso a sau, vaevaai e toe maua ai se isi ona faaopoopoga o le tatou polokalame fesoasoani mo tatou i lenei foi afiafi. Ina ua ta 20 minute le totoe ona ta loa lea o le itula 10, toe pau foi nau minute o le ta polokalame, ia ona tatou taumavae foi lea i lenei afiafi. Malo le onosai, malo le faamalolosi, faatalofa atu mo i latou feagai ma galuega o lenei po. Malo le galue, malo le faamalolosi i feau ma galuega pei ona masani ai tatou. Pe a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. E ao i tagata uma lava ona talitonu o lo o soifua. Oh, O le mea lilo le sa natia ua faaalia. O Iesu Keriso le Alo o le Atua. ia sagatia ma faaalia. O Iesu Keriso le Alo o le Atua. Le mea sa lilo i le lalolagi mai anamua. Ua faailoa mai e le Agaga Paia. O le mea lilo le sagatia ua faaalia. O Iesu Keriso le Alo o le Atua. Le mea sa lilo i le lalolagi mai anamua. Ua faailoa mai e le Agaga Paia. O le mea lilo le sagatia ua faaalia. Ou te pese i le Matautia, i le Matautia. Taulafoga matagofie le susuga ia Tala Matau Tia ia ma le tatou pese lena i lenei afiafi. Christina Tanuvasa, malo le soifua manuia. Faafetai le faatasi mai lenei afiafi Penise Taavili. Ia, alofa atu manuia malologo o lenei po. Le gata foi lea Peters Towers, Tiole Upolu, faafetai le faatasi mai Tiole Upolu. Alofa atu mo oe manuia foi. Ia, malologo lenei foi vaega o le afiafi. JJ The One, ia, alofa atu, faafetai le faatasi mai lenei afiafi luga o le tatou YouTube channel. Ia, ma le tautua le Radio Samoa 15 93 a mo 13 minute ta 10, ia, ma ua manatu le taualuga foi na o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Agalelei le Atua i malologa o lenei po, ae le gata foi lea o le alafai o le tatou atunuu i feau ma galuega i le aso a taeao. Feiloai tatou i le aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sau seu fanua seu seu faasoifua ia. O sili faafe le oti Nai lo le uo Ua matagofie le la Pe ana le pō Ua faafiti lo'u nei ola E o ona le alofa Ua o mai le manava Tau avatu le ola Ua tau pe ai Ma lou fatu le ai ni ola Ua tau pe ai Ma lou fatu le ai ni ola Ana lei gagana mai maunga Ma alisi o le pō Avatu ia laua o auna Fia malolo Se alofa matua moni Se ilonga o le oti Ona fea o le lalo langi Ua iai se oli Tafia mafuta I se ua se i o le oti Tafia mafuta I se ua se i o le oti O monga monga malepepe O mea ia e mamate U te fatali se ia fea Nei e tō fefe le sami Mafingota fepulafi O molima ufamaoni Tautala i le langi O na mea uma E te tatanu aliali O na mea uma E te tatanu aliali O na mea uma E te tatanu aliali. Hey, hey! Sau ia oe lo'u au se ta'u mai a ona o ita. Sa oto mai o'u au tafa musumusu mai i lo talinga. Se tau mai a e te lofa moni ia ia ta ita. Aua ne'i e galo ina ta feagaiga. Nai uma fafaoga i tupu pea i aso uma. Le fia vaai ia oe le manamea i taimi uma. Lo fatu a pe i o mafafaga. Mo'omo'oga mo oe lou au i aso uma. O le savi o mauga mavao o te tauasa ai. O faiga tamatiga o mea uma o te inu i ai. O le lapu pula, nofo pe o le loto le mala sausau. Le mafai a vaetele, le sue lou naunau ia oe aso uma, aso la, se i o le favavau. Faapelepele ate a mai se se tafanau.